Hello everyone, my name is Edie Lush and I have the honor to be your MC today for this conference, Iran, 1988 Massacre and Genocide. No to impunity and yes to accountability. Today is a unique event. We are today in the presence of 1,000 former political prisoners. These prisoners have suffered years of torture in prison. Many of them, as you will hear, are women, subjected to long years of severe torture in the regime's prisons. Some of them arrested when they were just teenagers. And this conference marks the anniversary of the massacre of 30,000 political prisoners in the summer of 1988. More than 90% of the victims, members and supporters of the People's Mojahedin organization of Iran. And a large number of the political prisoners attending the conference today were witnesses to the massacre and the regime's butchery. So, what we have today is not a political meeting, but a large gathering of witnesses of a crime against humanity, genocide, that has continued for over 4 decades. The People's Mojahedin organization of Iran is a catalog of these witnesses. Capital not only for the people of Iran, but for all of humanity. Now, please allow me to open the conference with the remarks of the architect of the Call for Justice movement, who seeks justice for this crime against humanity. She and the movement under her leadership have suffered the largest number of victims. Today, she is the focal point of hope for the people of Iran. She is the hope for victims. She is the hope for all bereaved mothers and fathers and young women and men who have not seen their parents. With her 10-point plan and her work over the past several decades, she is the promise for a democratically elected government based on the separation of religion and state. So, here now is the President-elect of the National Council of Resistance of Iran. Please welcome Madame Maryam Rajavi. دوستان گرامی، خواهران و برادران عزیزم، به شما و به شخصیت‌های سیاسی، نمایندگان محترم، حقوقدانان و مدافعان حقوق بشر که در این کنفرانس حضور یافتید، خوش آمد میگم و درود میفرستم. 33 سال قبل در تابستان سال 67 به دنبال فتوای خمینی برای اعدام کلیه مجاهدین سر موزه 30,000 زندانی سیاسی که 90% اونها رو هواداران مجاهدین تشکیل میدادند پیاپی اعدام شدند. موج خونریزی سریعاً به سایر زندانیان هم گسترش یافت. امروز 5 شهریور یادآور روزیه که 33 سال پیش طبق بسیاری اسناد و گزارش‌ها سربه‌دار کردن مبارزان مارکسیست و کرد شامل اعضای حزب دموکرات کردستان ایران و کمله و سازمان خبات کردستان ایران شروع شده. به همه شهیدان آزادی ایران که انبوهی از اونها هنوز هم ناشناخته اند ادای احترام میکنیم. ما امروز شاهد اجتماع فوق‌العاده‌ای هستیم که در تاریخ مبارزات خلق‌ها در دفاع از حقوق بشر و دادخواهی
خونهای بناحق ریخته شده بی سابقه است. در گردهمایی امروز 1000 زندانی سیاسی شکنجه شده در رژیم‌های شیخ و شاه از اشرف 3 حضور دارند که نزدیک به 1/4 اونها رو خواهران مجاهد ما تشکیل میدن. همچنان که شمار زیادی از زندانیان سیاسی از بند رسته در کشورهای مختلف با ما همراه هستند. بسیاری از این خواهران و برادران شاهدان مستقیم اعدام‌های بیشمار دهه سال 60 و قتل عام زندانیان سیاسی در سال 1367 بودند. اونها بازمانده از دل یک سرکوب خونین و فراگیر با 120,000 شهید هستند. رژیم آخوندی با داغ و درفش و شکنجه میخواست هر عضو و هوادار مجاهدین رو منکوب و مغلوب کنه. همه حربه های شیطانی، رذیلانه و ضد بشری را آزمایش کرد. در به اصطلاح واحدهای مسکونی شنیع‌ترین شکنجه ها رو بر زنان مجاهد اعمال کردند و هفته ها و ماه ها اونها رو در قفس به صورت نشسته حبس کردند تا بلکه بتونن روحیه مقاوم اونها رو در هم بشکنند. و نهایتاً در تابستان سال 67 اونها رو در مقابل یک انتخاب قرار دادند: تسلیم شدن با نفی وفاداری به مجاهدین یا اعدام. اما نسلی که با نام مسعود و سودای آزادی پا در این راه گذاشته، در زندان و زیر شکنجه و در سخت‌ترین شرایط و حتی زمانی که در برابر انتخاب بین تسلیم و اعدام قرار گرفت، بر مواضعش که همانا سرنگونی رژیم و آزادی مردم بود قهرمانانه ایستاد. زندانیان دلیر مجاهد و مبارز اثبات کردند که مقاومتشون ولو با دستهای بسته و در کنج زندانها عین نبرد و کارزار سرنگونی است. مبارزه‌ای که در اون جلاد در مقابل عزم زندانی به زانو در میاد. برخی از همون زندانیان از بند رسته بعدها در عملیات ارتش آزادی بخش یا در حملات و موشکباران اشرف و لیبرتی توسط رژیم به شهادت رسیدند. از جمله فرمانده زهره قائمی، خواهر عزیزم، که 5 سال در زندان بود، تا پوران نجفی که خاطرات دوره اسارت 5 ساله رو در کتابی به نام پرواز همزنجیران مدون کرد، و حسین سربازاد که در شمار شاهدان قتل عام بود، و علیرضا طاهرلو که هر کدوم نزدیک به 10 سال در اسارت بودند. جرم اونها پایداری بر ادامه همان آرمان آزادی و تعهدشون به مسعود بود. یاران گرامی، برای سالیان مقاومت ایران در شرایط اختناق مطلق اسناد شکنجه‌های وحشیانه در زندان‌های رژیم رو در اختیار مجامع جهانی قرار داد. زندانیان از بند رسته با پاهای سیاه شده در اثر ضربات کشنده و مستمر کابل بارها و بارها در برابر مجامع بین المللی شهادت دادند. در قتل عام سال 67 هم مقاومت ایران از همون اوایل
اطلاعات اعدام‌های دست جمعی رو در اختیار سازمان ملل قرار داد. اما متاسفانه اونها انتخاب کردند که چشم خودشون رو بر این جنایات ببندند. چند ماه قبل 7 گزارشگر سازمان ملل اعلام کردند که بیعملی سازمان ملل در قبال کشتار دست جمعی در سال 67 موجب جریح شدن رژیم ایران و وخیم‌تر شدن وضعیت حقوق بشر در ایران شد. دوستان عزیز، قتل عام سال 67 مصداق بارز نسل کشی است. فتوای خمینی به صراحت میگوید همه مجاهدین سر موضع را اعدام کنید. قبل از اون در سال 59 حاکم ضد شرع خمینی در شهر بم در حکم خود نوشت مجاهدین به فرمان خمینی هیچ گونه احترام مالی ندارند، بلکه جانی هم ندارند. آخوند رئیسی رئیس جمهور کنونی رژیم هم در دی ماه سال 88 گفت همه مجاهدین محارب و محکوم به اعدام هستند. آخوند جنتی رئیس شورای نگهبان رژیم به صراحت گفت مجاهدین باید ریشه کن شوند تا ریشه های نظام برپا شود. و باز آخوند پور محمدی عضو هیئت مرگ 2 سال پیش در مرداد 98 گفت ما هنوز با مجاهدین تصفیه حساب نکرده ایم. وقت تصفیه حساب است. امروز هم منافقین خائن‌ترین دشمنان هستند و باید جواب بدهند. باید پای میز محاکمه بیایند و به حساب تک تک آنها باید برسیم. بنابراین هدف رژیم بسا فراتر از اعدام چندین هزار نفر، نابودی یک نسل، نابودی یک تفکر و نابودی زنان و مردانی که ارتجاع آخوندی تحت نام اسلام رو نفی کرده و برای آزادی و کرامت انسانی به پا خواستند. زنان و مردانی البته معتقد به اسلام، اما پایبند به جدایی دین و دولت، که با اعتقاد به آزادی و برابری همه احاد مردم با هر ملیت و مرام و مذهب همه چیز خودشون رو فدا می کنند. بله، این سیما و عملکرد آزمایش شده مجاهدین در 56 سال گذشته است. دوستان، مقاومت مجاهدان سرموضع و شجاعت شگفت‌انگیز اونها در مقابل جلادان کمیسیون‌های مرگ داستان‌های ناگفته بسیاری دارند. از این نظر اجتماع 1000 زندانی مجاهد سرمایه بی‌نظیر جنبش دادخواهی و جنبش مقاومت برای سرنگونی این رژیم است. این واقعیت که چنین گروه بزرگ و ارزشمندی از شاهدان جنایت‌های رژیم تونستن در قلب یک جنبش انقلابی گرد هم بیان، از واقعیت اجتماعی عظیمی حکایت میکنه. اونها در 33 سال گذشته با حضور رزمنده و مؤثر و فعال خود در مبارزه علیه رژیم ولایت فقیه پیش برد جنبش دادخواهی رو استمرار دادند. این اجتماع فوق‌العاده نوک هرم بزرگی در جامعه ایرانه که صدها هزار زندانی
و شکنجه شده و خانواده‌های 120,000 شهید راه آزادی اون رو تشکیل میدن. این 1000 زندانی با همرزمانشون در همین اشرف 3 جمعاً بیش از 100,000 سال سابقه حرفه‌ای مبارزاتی و تشکیلاتی دارن و قلب تپنده مقاومت سازمان یافته سراسری مردم ایران رو تشکیل میدن که از یک طرف مهمترین عامل بی‌ثباتی رژیم در این دهه‌ها بوده و از طرف دیگه تضمین سرنگونی و آینده ایران آزاد و دموکراتیک است. این گروه سیاسی و اجتماعی بزرگ همواره گوشزد میکنه که میان جامعه ایران و رژیم حاکم دریایی از خون قرار داره و مهمترین عامل از بین بردن مشروعیت این رژیمه. حالا میتوان صورت مسئله و جبهه‌بندی سیاسی امروز ایران و طرفین اون رو که دریای خون اونها رو جدا و مرزبندی میکنه به چشم دید. به قول مسعود از 30 خرداد سال 1360 2 قطب بیشتر وجود ندارد: جبهه خلق و مقاومت آزادی در برابر جبهه ارتجاع و دیکتاتوری و رژیم قتل عام با جلاد 67 در مقام رئیس جمهور این رژیم. این علامت اعلام جنگ آشکار و مضاعف با خلق و مجاهدین خلق در کانون ارتش بزرگ آزادی مردم ایران است. دوستان گرامی، جنبش دادخواهی با صف بی انتهای رزمندگان و شهیدانش یک پدیده خلق الساعه نیست. در شهریور سال 67 رهبر مقاومت به دبیرکل ملل متحد نوشت: بر طبق اطلاعات موثق، خمینی چند هفته پیش طی حکمی به خط خودش دستور اعدام زندانیان سیاسی مجاهد خلق را صادر کرده است. این جنبش پرتوان در 3 دهه اخیر با هزاران افشاگری، انتشار کتاب‌ها و جزوات متعدد، برگزاری هزاران تظاهرات، گردهمایی، نمایشگاه، تحصن، تحقیق و پژوهش حقوقی، همچنین برگزاری دادگاه‌های مردمی برای شهادت شاهدان قتل عام‌ها به پیش رفته. گردهمایی‌ها و تظاهرات ایرانیان آزاده و یاران شورشگر در این ایام مقابل دادگاه استکهلم پرتو با شکوه دیگری از جنبش دادخواهی است. با چنین اراده رزمنده‌ای جام زهر حقوق بشر در انتظار خامنه‌ای است و هیچ راه برون رفتی از آن ندارد. به یکایک شما خواهران و برادران حاضر در این اجتماع و به همه هواداران مجاهدین، یاران و زحمتکشان جنبش دادخواهی در داخل و خارج ایران، درود، درود، درود.
هموطنان و برادران گرامی، دادخواهی ما، یا بهتر است بگویم که دادخواهی برای ما مترادف پایداری و ایستادن بر سر موضع و مقاومت تمام عیار برای سرنگونی و آزادی است. دقیقاً به همین دلیل انکار قتل عام یا مینیمیزه کردن آمار شهیدان و هویت زدایی از اونها خواست رژیم و در خدمت رژیم و بالمعال برای بقای همین رژیم است. پنهان کردن نامها و تخریب مزارهای شهیدان هم به همین منظور است. خمینی در نامه‌اش به منتظری عتاب و خطاب می‌کرد که تعداد اعدام شدگان رو منافقین از دهان و قلم شما به آلاف و الوف رساندند. وقتی از هویت زدایی قتل عام شدگان صحبت می‌کنیم به هیچ وجه یک دعوای گروهی و حزبی در میان نیست. اصل موضوع این است که هویت زدایی از مجاهدان قتل عام شده مهمترین گام برای به محاق بردن و استحاله ارتجاعی همان موضع و مرزبندی است که این شهیدان به خاطر وفاداری به اون سر به دار شدند. راستی چه کسی نمی‌داند که موضع استوار اونها مرگ بر خمینی، زنده باد آزادی و درود بر مسعود بود. همون راه و مسیری که امروز هم مجاهدان سر موضع بر اون پا می فشارند. چگونه می توان هم خواهان انهدام مجاهدین و در هم شکستن مواضع و ارزش‌ها و مرزهای سرخ اونها و از میان برداشتن رهبر مقاومت بود و هم خود رو دادخواه و دلسوز شهیدان خواند؟ این یاوه و ترفند اطلاعات آخوندها و پاسداران اونهاست تا جنبش دادخواهی را مخدوش و منحرف یا تحریف و بی اثر کنند. بیش از 100 زندانی سیاسی زمان شاه که از بالاترین سرمایه‌های مبارزاتی ملت ایران هستند، با 1500 زندانی از بند رسته در زمان شیخ، این قبیل ترفندهای ساواکی و اطلاعاتی رو آزموده و جنایتکارانه خامنه‌ای در مخالفت با خرید واکسن بر کسی پوشیده نیست. از طرف دیگه همه میدونن که این مقاومت ایران بود که از آغاز اعلام کرد که استراتژی رژیم کلان تلفات و سپر انسانی و فرستادن مردم به کوره ها و میدان های مین کرونا برای حفظ رژیم از خطر قیام و سرنگونی است. مانند استراتژی کلان تلفات در جنگ ضد میهنی و مانند قتل عام زندانیان سیاسی برای حفظ رژیم زهرخورده. یاران مقاومت و رادمردان و شیرزنانی که به مقاومت به هر قیمت و به مؤسسان پنجم ارتش آزادی حاضر گفتید، آیا یادتون میاد که وقتی که شاه
در حال شکنجه و کشتار زندانیان در پشت دیوارهای بلند زندانها یا تپه‌های اوین بود، کسی گمان نمی کرد که طوفان قیام‌هایی در راه است که با شعار آزادی زندانی سیاسی بساط حکومتش را برخواهد چید. خمینی و خامنه‌ای و همدستان اونها هم که به وسیله جلادانی مثل رئیسی زندانیان رو هزار به دار می‌کشیدند، گمان نمی‌کردند که روزی یک جنبش نیرومند دادخواهی از 67 تا آبان 98 در برابر رژیم ولایت فقیه برمیخیزد. در همینجا به همه شخصیت‌ها و مدافعان حقوق بشر در سطح بین‌المللی که به دفاع از قتل عام شدگان برخاستند، به خصوص به برادرم طاهر بومدرا، مدیر حقوق بشر ملل متحد در عراق و مدیر کنونی بنیاد عدالت برای قربانیان قتل عام سال 67 و همچنین حقوقدانان برجسته که در این گرد همایی حضور دارند درود می‌فرستم. تلاش‌ها و ابتکارات این انسان‌های بالا خدمت ارزنده‌ای به بشریت و آینده اونه. درود بر همه شما. امروز یک اجماع ارزشمند بین‌المللی خواهان آن است که کمیسر عالی و شورای حقوق بشر ملل متحد یک هیئت بین‌المللی برای بررسی و تحقیق در مورد قتل عام سال 67 تشکیل بدن. این خواست گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد وضعیت حقوق بشر در ایران، عفو بین‌الملل و بیش از 150 شخصیت برجسته مدافع حقوق بشر است. بار دیگر از دولت‌های آمریکا و اروپا می‌خواهم قتل عام سال 67 در ایران را نسل کشی و جنایت علیه بشریت بشناسند. آنها نباید رئیسی را بپذیرند. او باید مورد حسابرسی و محاکمه قرار بگیرد. همچنین بار دیگر از دبیرکل ملل متحد، کمیسر عالی و شورای حقوق بشر و گزارشگران ملل متحد و سازمان‌های بین‌المللی مدافع حقوق بشر می‌خواهم به فوریت برای بازدید از زندان‌های رژیم ایران و ملاقات با زندانیان، به ویژه زندانیان سیاسی، اقدام کنند. پرونده نقض حقوق بشر در ایران، به خصوص پرونده رفتار رژیم در زندان‌ها، باید به شورای امنیت ملل متحد ارجاع شود. هموطنان و دوستان عزیز، 5 روز دیگه 10 شهریور 8مین سالگرد قتل عام اشرف است که در اون نیروی تروریستی قدس به سردمداری قاسم سلیمانی به اعدام جمعی 52 مجاهد خلق دست زد و 7 تن رو هم به گروگان گرفت که هنوز از سرنوشت اونها خبری نمیدهد. مجاهدین در اشرف و لیبرتی به شهادت رسیدند، اما بذر 1000 اشرف و کانونهای شورشی را در سراسر ایران افشاندند. آنها مشعل‌های آزادی مردم و میهن ما هستند. آفتاب تابان آزادی ایران از پس ابرهای تیره و تار بیرون می آید. این تعهد بزرگ مقاومت ایران است
که قطره قطره این خونهای پاک را به نیروی آزادی ایران مبدل کند و آرمان آنها را به پیروزی برساند و چنین خواهد شد. سلام بر شهیدان، سلام بر آزادی، درود بر همه شما. Thank you, Madame Rajavi, for your powerful, courageous, and inspiring speech. Extraordinary to think about the combined 100,000 years of experience in full-time resistance that exists within the PMOI. Now, we're going to hear some of that testimony, some of that experience. This conference, as you know, is about the 1988 massacre. So we'll now hear from witnesses of that massacre, as well as from families of the victims who are sending their messages from inside Iran. سلام به اشریان رحمان و خانم‌های شورشی. من یکی از خانواده‌های شهیدان قتل عام سال 67 هستم. ابعاد جنایت صورت گرفته در سال 67 هنوز هم به صورت کامل روشن نشده است و ما بعد از 33 سال هنوز هم از محل دفن عضو خانواده خود بی‌خبریم و فقط می‌دانیم که آنها را در گروه‌های جمعی و بینام دفن کردند. من و خانواده‌ام دادخواه هستیم. دادخواه آن 30,000 سربدار هستیم و دادخواه خون آن شهیدان آبان 98 هستیم. حاضر حاضر حاضر. سلام می‌کنم به خواهر مریم عزیز، تنها حامی و پشتیبان خانواده‌های شهدای 67. من خواهر یکی از شهدای قتل عام 67 هستم که خودم به مدت 5 سال در زندان بودم. شاهد شهادت بسیاری از دوستانم بودم که در کنارم برای جوخه‌های اعدام برده شدند، مانند سوسن صالحی، ملیحه اقوامی، مژگان سربی و خیلی از دوستای دیگه، پهناز مصلحی. قبل از هر صحبتی میخواستم از شما خواهر مریم عزیزم به خاطر تلاش‌های خستگی ناپذیرتون برای دادخواهی قتل عام شدگان 67 قدردانی و سپاسگزاری کنم. من امروز اینجا در بهشت زهرا محل دفن بسیاری از شهدای مجاهدین هستم. اینجا مزار و گور دست جمعی شهدای 67 هست که خاک برداری کردند، اعدامی ها را در گودالی دفن کردند. بعد از چند سال روی اون رو قبرهای جدید ساختند و به مردم فروختند. اینجا و در این خاک شهدایی خفته‌اند که بر سر موضع بودند یا نبودن خود را با انتخاب نام رجوی و خونهایشان مهر کردند. تا آخر در کنار شما هستیم.
تا آخر در کنار شما هستیم، تا آخر در کنار شما هستیم. حاضر حاضر حاضر. با سلام به خواهر مریم عزیز و مجاهدان اشرفی در اشرف سه. من یکی از زندانیانی هستم که سالهای زیادی را در زندانهای رژیم آخوندی زندانی بودم. اینک در حوالی یکی از زندانهایی که مدتها در آنجا زندان بودم با شما صحبت میکنم. یاد میآورم شهدای مجاهدی همچون محسن وزین، شهریار، مهران، برادران امامی، علی اوسطی و بسیاری دیگر از جوانان و نوجوانان مجاهدی که بر آرمان آزادی ایران ایستادند و با فریادهای مرگ بر خمینی، درود بر رجبی و زنده باد آزادی سربدار شدند یا غرق خون به خاک افتادند. مثال من زنده مانده‌ایم با همراه مجاهدین و خانواده های داغدار شهیدان و خلقی به پا خاسته از 67 تا آبان را به دادخواهی و گواهی برخیزیم و خواهان محاکمه رئیس جلاد و دیگر آمران و عاملان جنایت صورت گرفته در سال 67 باشیم. ما همراه و همگام با خواهر مریم دست از دادخواهی برنمی‌داریم و تا روزی که حامله جنایتکار و رئیس جلاد و همدستانشان را به پای میز محاکمه نکشانیم و به دست عدالت نسپریم از کار نمی‌نشینیم. حاضر حاضر حاضر. سلام به خواهر مریم عزیزم و مجاهدین اشرف سه. من از خانواده‌های قتل‌عام شدگان 67 هستم و یکی از اقوامم از مجاهدین خلق بود که در مرداد 67 در زندان توسط جلادان کرده‌دار شد. من دادخواه خون به ناحق ریخته شده او هستم و همچنین بقیه آن 30,000 زندانی اعدام شده که بیشترینشون از مجاهدین خلق بودن هستم. رئیسی جلاد که حالا رئیس جمهور خامنه‌ای شده کور خوانده عجب تصور میکند با گذشت زمان این جنایت به فراموشی سپرده می شود و تا آخر ایستادیم و خواهیم ایستاد. حاضر حاضر حاضر. به نام خدا و با درود و سلام به خواهر مجاهد مریم رجبی و اشرف سه. من برادرم از هواداران سازمان مجاهدین خلق ایران بود که در سال 67 در حالی که محکومیتش تمام شده بود سربدار شد. لازم به ذکر است که بدانید محلی را که در آخر این بولوار می‌بینید خاک عزیزانی است که با تلی از خاک پوشاندند و در بالای آن دوربین محافظتی گذاشتند. لذا من از تمامی جوامع بین‌المللی درخواست دارم که عاملین این جنایت هولناک را که پیش‌پیمانی چون رئیسی و هیئت مرگ شناخته شدند از طریق جنبش دادخواهی در یک محاکمه بین‌المللی محاکمه و به اشد مجازاتشان برسند. روح 30,000 شهید یادشان گرامی و نامشان پاینده باد. با سلام خدمت خواهر مریم عزیز
و مجاهدان اشرف 3 من یکی از زندانیان سیاسی دهه 60 و 63 بودم. من در زندان وکیل آباد شاهد فجایع و شکنجه هایی از طرف رژیم جمهوری اسلامی به زندانیان بودم. من در اون زندان دیدم قرنطینه اتاقهایی هست به عنوان قرنطینه که زندانیان رو شبانه، زندانیانی که سر موضع خودشون بودن و برای آزادی و آزادگی دفاع میکردن، اونا رو شبانه میبردن هم برای شکنجه و برای اعدام. در سال 61 من یه حاکم شرعی بود به نام محمدی خرم‌آبادی در آمل که شب 18 نفر رو اعدام میکرد. من خودم شاهد این صحنه بودم اون شب. همچنین زندانیان مجاهد خلق را سراغ دارم که زیر شکنجه جان دادن، مثل پرویز جعفریان، محمد معراج، نعمت رمضانی و رمضان قربانی. همچنین بسیاری مثل مجاهد شهید جعفر هاشمی که در زندان مشهد حکم داشت در قتل عام 67 در تهران توسط همین رئیسی و دیگر جنایتکاران دار زده شدند. ما خواهان محاکمه جلاد 67 رئیسی و خامنه‌ای و همین دستاندرکاران شکنجه و قتل و غارت مردم هستیم. درود به همه شما خانواده های دلیر قهرمانان سربدار 67 و شما زندانیان از بندرسته و شاهدان قتل عام‌ها. شما شورشگرانی که امروز پرچم اون شهیدان رو بر دوش گرفتید و دادخواه خون اون شهیدان هستید و حاضر میگویید. درود بر همه شما. و راستی که سر تا سر دشت خاوران سنگی نیست که از خون دل و دیده بر او رنگی نیست و در سراسر ایران شهری نیست که در اون نشانی از شهیدان قتل عام نباشد. مزارهای بی‌نام و نشان و گورهای جمعی که میخواهند اونها رو تخریب و نابود کنند، اما نام و نشان شهیدان قتل عام در قلب مردم ایران حک شده. گفتید که این جنایت هرگز فراموش نمیشه و شما شورشگران دادخواه اون خونها هستید. گفتید که تا محاکمه و مجازات خامنه‌ای و رئیسی و همه آمران و عاملان قتل عام از پای نخواهید نشست. بله، خیلی درست گفتیم و حالا یک خلق است که دادخواه خون شهیدان قتل عام است و ما برای دادخواهی خون اونها سوگند خورده ایم و بر این سوگند استواریم و پرچم دادخواهی رو در سراسر ایران و جهان به اهتزاز در میاریم. درود بر همه شما و این صحبت‌های بسیار انگیزانندتون در این جلسه که برای همه در واقع بسیار بسیار تعهد برانگیزه که بتونن به سرعت پاسخگوی همه این خونهای به ناحق ریخته شده باشن. درود بر همتون. Thank you to Madame Rajavi and to the previous speakers, incredibly brave to speak from inside Iran about their personal experiences so that the world does not forget. Now, in this next section of the conference, we'll hear from judges and experts on international law and human rights, elaborating on the 1988 massacre. They will explain why the international community needs to recognize it as a crime against humanity and a genocide, and prosecute its masterminds and perpetrators.
Our first speaker in this panel is the Honorable Dominique Attias, President of the European Bar Federation from France. She was also the vice bâtonnière of Paris in 2016 and the first woman to hold this position. She's also the recipient of France's Legion of Honor Award in 2011. Madame Rajavi, vous êtes l'étoile qui brillait dans l'obscurité. Aujourd'hui est un jour grave. Nous savons ce qui se passe dans un pays à côté de l'Europe. La lumière viendra des femmes, des Iraniennes. Grâce à vous, grâce au comité des femmes, grâce à ces hommes qui sont à vos côtés, toutes ces femmes, toutes ces jeunes femmes martyrs, elles seront vengées, oui, vengées. Car ces bourreaux ont semé la mort, ont semé la tristesse, ont semé la désolation, ont arraché des vies. Des mères, des sœurs, des enfants pleurent encore. Oui, c'est un génocide. Oui, c'est un crime contre l'humanité. Stop, stop à cette lâcheté qui fait que les Européens et même le monde entier se détournent. Aujourd'hui, un bourreau aux mains pleines de sang règne sur l'Iran. J'ai vu le Parlement qui l'a adoubé. Mais nous, nous ne l'accepterons jamais. Les Iraniennes ne l'accepteront jamais. Car la place de la femme est fondamentale et elles ont été éradiquées en 1988. Si peu de survivantes. Tant de massacres. Si l'on ferme les yeux, c'est chez nous que ça arrivera également. Les femmes sont ces étoiles du monde qui éclairent et qui toujours montreront le chemin de la justice. Je serai toujours à vos côtés, les barreaux européens seront toujours à vos côtés. Nous sommes 52% de l'humanité, nous les femmes. Majoritaires dans les pays, dans les barreaux, nous sommes partout et pourtant, on n'entend pas nos voix. C'est fini. C'est fini. Et vous, Madame Rajavi, vous êtes là pour porter si haut, si clairement, si courageusement. Vous êtes la présidente de l'Iran. Et nous serons avec vous jusqu'à la fin, portant les roses rouges en faveur de toutes ces femmes qui ne sont plus parmi nous, mais qui quelque part en haut nous regardent et nous disent continuez, les Nations Unies doivent nous entendre, le haut commissaire doit nous entendre. Ils doivent tous nous entendre, car je dis ils, car la plupart sont des hommes malgré tout.
Merci de m'avoir donné la parole. Je serai toujours à vos côtés, toujours à côté des Iraniennes et des Iraniens de bonne volonté. Merci. Madame Attias, merci pour vos paroles fortes. Comme toujours, vous défendez avec force les droits de l'homme et les droits des femmes. Comme vous l'avez dit, il faut mettre les organisations qui défendent les droits de l'homme et les gouvernements devant l'aspiration du peuple iranien pour traduire les dirigeants du régime iranien en justice. Ils doivent être responsables et ils doivent apporter des réponses. Sans aucun doute, c'est le peuple iranien et surtout les femmes qui vont donner la réponse finale aux criminels au pouvoir en Iran. Merci encore et j'espère à bientôt. Merci beaucoup. Thank you, Ms. Attias, for your remarks and for the reminder that we must not close our eyes to the truth, as well as the role that women can and must play. Now, I invite Jeffrey Robertson to join us. He's the first president, UN Special Court for Sierra Leone. He's the author of Mullahs Without Mercy and Crimes Against Humanity, Struggle for Global Justice. Mr. Robertson is an authority on international law and has personally investigated and written about the 1988 massacre. Happened in Iranian prisons on that dreadful time in late July and August of 1988. I did an investigation for the Burramund Foundation some years ago. I interviewed about 50 survivors of the prison at that time, and I set out my conclusions, firstly, as to the facts that thousands of members of the MEK, they call them, were called before a death committee and directed, once they affirmed their allegiance, they were without any trial, without any defense lawyers, without anything. They were sent by the death committee to a corridor on the left of the so-called court. It wasn't a court at all, and they were taken and hanged. The death committee knew, all members, including Raisi, knew what was happening. They knew they were sending thousands of prisoners to death. And, of course, they were implementing, deliberately, knowingly, a fatwa issued by the Supreme Leader. Now, what their knowledge, they knew exactly what was happening in that corridor where they directed these poor prisoners. But the question arises, because it's important, this was barbaric, it was the ultimate in brutality. But what was it in law? Because what it was in law makes a difference. It was, of course, a crime. It's been a crime for centuries, to kill prisoners without trial, to kill those who've been surrendered or have been in your custody. But the difference is that if it amounts to one particular crime, the crime of genocide, then there is an international convention which binds
the countries of the world, including the United States. It was ratified by President Reagan. It binds countries to take action. Now, to punish that genocide. But is it genocide? It's certainly a number of other offenses. It's murder, it's persecution, it is various offenses under international اتهام‌های law مختلف set out in the statute that created the International Criminal Court. But to punish those offenses, you need to go through a lot of hoops. You need to get a resolution from the Security Council to send the case to the International Criminal Court. And Russia or China or America actually will are prone to veto it. So it's important to see, to analyze whether what happened to those thousands of MEK people was properly and lawfully classed as genocide. Now, in order to be to amount to genocide, it has to be the killing of a group on the basis of their race and religion, not on the basis of their politics. We can call that politicide, if you like, but it ain't genocide, because genocide is confined. Stalin killed 3 million kulaks, but he wasn't guilty of genocide because he didn't kill them for their race or religion. So it's an artificial difference, you may think, but there are two reasons for it. Firstly, the practical reason that race and religion are the two factors that most usually foment hatred. Hatred between neighbors, hatred between different classes of people. They're particularly volatile. And also, race is something you can't help. Religion, very often, is something you can't help, so that you can't change. And so these are the two factors that we have to see, whether race hatred or religious hatred was the purpose of killing this group of MEK prisoners. Well, we have to go back to the fatwa itself to see what the purpose was. And the fatwa issued by Khamenei began in this way: since the treacherous MEK do not believe in Islam, and whatever they say stems from hypocrisy, they have become renegades, and since they wage war on God. So this is the reason, the principal reason, waging war on God. Muharram, this is the reason. It goes on and suggests a few political reasons as well. But the MEK, ever since its foundation, was distinguished from Khamenei's group because of their more fundamentalist view of Islam. And of course, the MEK was more liberal. And it's quite clear, as I read this fatwa in translation, that it was a religious reason, was the primary reason why these people were killed. And Khamenei went on. And this was direction that Raisi, of his own will, deliberately was following. It is naive to show mercy to Muharrams, those who wage war on God. The decisiveness of Islam before the enemies of God is among the unquestionable tenets of the Islamic regime. So here is a theocracy imposing the death penalty. He goes on, kill them with revolutionary rage and rancor, these enemies of Islam must be most ferocious against infidels. So I don't think there is any doubt that the order
from the Supreme Leader to accepted willingly by Raisi. He didn't have to. Ayatollah Montazeri begged him to stop, but he and the other members of the Death Committee continued, and of their own will, to carry out an order to kill on with rage and fervor for basically the reason of religion, because the religion that the MEK held to was different to that which the theocratic state insisted upon. And I think it's interesting that when the news of these killings first came out to the United Nations, there was an attempt by the regime to defend them, and it was an attempt by the then Chief Justice, Ardabili. And he explained to the UN, he said, we're not a secular state, so blasphemy is not permitted. So he said that this was a form of punishing blasphemy. And that, of course, is the crime of irreligion or having the wrong religion. So it seems to me that there is very strong evidence that this is genocide, and the Genocide Convention was ratified by Iran in 1956, and under the last democratic regime that was overthrown by CIA and MI6. But it applies to killing or causing serious mental or physical harm to members of a racial or religious group as such. Now, it wasn't for being members of a racial group, they were all Iranian. It was for being members of a religious group as such, a religious group that did not accept the fundamentalism of the Ayatollah and the theocracy of this theocratic state. And it's viewed as the most heinous of international crimes. It's mass murder by fellow humans, something that they can't control, or the promptings of their conscience. The religious group that the Iranian regime intended to destroy were those who held a different view of Islam. And later, of course, in September, they moved on and killed those who were atheists or communists or left-wingers in some form. In other words, those who had renounced Khamenei's view of Islam. And of course, there is decisions of the courts that if you kill atheists, that amounts to killing on grounds of religion, even though they have none, if that's the reason. So there is no doubt, it seems to me, that there is a case for prosecuting Raisi and the others, including current Supreme Leader, who was president at the time, for genocide. And that is a crime which engages international responsibility, and something must be done about it, as something was being done by the perpetrators of Srebrenica. It was the last declared genocide in international law. So that is I think, arguably the most accurate description of what went on if you look at the actual evidence and decide to classify this as genocide. And then you have an international convention which requires states of the world that have signed up to it, and most states have, to take action against those
who perpetrated it, and one of them is the President of Iran. Thank you. Thank you, Mr. Robertson, for your remarks. You have rightly said before that the 1988 massacre is the worst unpunished atrocity since the Second World War. Your legal opinions describing the massacre as crime against humanity and even genocide is a great contribution to inform the world about this crime and the need to take action. Thank you again. پسر 26 سالمو ازش فقط اینا مونده، نمیدونم کجاست. شما میدونین کجا خاکش کردن؟ فقط از پسر 26 سالم یه عینک دارم، یه جفت کفش دارم، یه پیرن دارم که بوی تنشو میده، با یه دونه ساعت. سر ساعت 12 اعدامش کردن. هیچی دیگه ازش ندارم. شما میدونین کجا خاکش کردن؟ شما خبری ازش دارین؟ بوی تنشو میده هنوز. بوی تنشو میده. این عینکش. لباسشم نداشتم. من حتی لباسشم نداشتم. یکی ساحل نشینی با
عادلی بردن نظاره بینه بودن صحنه های غم که ناده بچه برخان سبکبار سفیدم دام خوش هوا زدن فریاد که پا خیزه فروغ جست من خورا شبیه گونه ظلمانی جدا افتاده از صحبت یاران مگر آهنگ راحت نیست مگر عزم فداحت نیست. باشد که آفتاب تابان آزادی ایران برتابد. تاریخ جاودانه می کند کسانی را که ظلمات خمینی مقهورشان نکرد. باشد که زمین خون بر خاک افتادگان را نپوشاند و پیامشان به آیندگان برسد. باشد که آسمان نامشان را بالا ببرد و پیام آزادی در همه جای ایران بگسترد. باشد که شب تیره و تار اختناق پایان پذیرد و آفتاب تابان آزادی و شکوفایی ایران برتابد. So hard to watch that previous video, and so important to watch. Such a moving display of the suffering of the families and mothers of the victims. And thank you, Mr. Robertson, for your thoughtful remarks as well, very clearly elaborating your view that there's a strong legal case defining the 1988 massacre as genocide. So it is now my pleasure to invite our next speaker, Professor Theo van Boven. He's an icon in the field of human rights. He was for several years director of the UN Division of Human Rights, UN Special Rapporteur on Torture, and he was also an expert on human rights for the UN Subcommission on Human Rights. Professor Theo van Boven. You are now live, Professor van Boven. May I take the floor? Yes, please. Over to you. Yeah. Yes. Oh, thank you very much for giving me the opportunity to speak as a former official of the United Nations and as someone who made an earlier commitment to the cause we are all defending. I feel indeed duty-bound to join this panel that recalls the events of July-September 1988 concerning enforced disappearances of several thousands political dissidents in Evin and other prisons near Tehran. These terrifying criminal events call in our hearts and minds what is stated in the preamble of the Rome Statute of the International Criminal Court, and I quote, "Mindful that during this century, millions of children, women and men have been victims of unimaginable atrocities that deeply shock the conscience of humanity, and determined to put an end to impunity for the perpetrators of these crimes and thus contribute to the prevention of such crimes." Let me now elaborate briefly on the right to truth
For the purpose of this panel, it appears highly pertinent to recall the inalienable right to the truth as the right to know the truth about past events concerning the perpetration of heinous crimes and the circumstances and reasons that led through massive and systematic violations to the perpetration of those crimes. Full and effective exercise of the right to truth provides a vital safeguard against the recurrence of violations. I come now to the recent taking office of the President of Iran. The current President of Iran, Ebrahim Raisi, had a lengthy career in the judiciary of his country. Between 1981 and 88, he was the first prosecutor of Hamadan and then the deputy prosecutor and the prosecutor of Tehran, moving to become prosecutor general and head of the judiciary. While holding these functions and exercising authority, large-scale killings occurred across Iran. Among these, the 1988 massacre of many thousands of political prisoners, putting into serious question the role and the accountability of Ebrahim Raisi. And therefore, and most important for this panel, we have thus to call for an independent inquiry, preferably under the United Nations auspices, into the massacre of 1988, with due regard for the role and, most pertinent, the accountability of Ebrahim Raisi. I thank you for your attention. Thank you, Professor Van Boom, for your important message about the necessity of setting up an inquiry about the perpetrators of 1988 massacre by the UN and putting end to the impunity of perpetrators of this massacre. Allow me to pay tribute today to late Professor Kazem Rajavi as Iran's human rights martyr, whom you knew in Geneva. He was very active in exposing the regime's crimes and, as you know, was assassinated by agents of the Iranian regime. Thank you again. Defense of the victims of human rights violations around the world, especially in Iran. Now, I am delighted to introduce to you our next speaker. The last time that I had the pleasure to interview him personally was in Davos when he was Secretary General of Amnesty International. He is a true activist, and I am honored to present to you Mr. Kumi Naidu. You are live now, Mr. Naidu. You can speak to the conference. Looks like we might have a technical problem. Mr. Naidu, can you hear me?
Mr. Naidu, can you hear us at the conference? Looks like we might have a technical issue. Can I start? Yes. This is. You see your image. Okay, we can hear you. Over to you, Mr. Naidu. Dear brothers and sisters, I bring you greetings from Africa, and on behalf of the Africans rising for justice, peace, and dignity, a social movement where I serve as global ambassador. As some of you might know, I have served as the Secretary General of Amnesty International, during which time the report was brought out on this terrible tragedy and terrible injustice that we saw take place in Iran in 1988. So let us be very clear. What happened in 1988 was a totally brutal, bloodthirsty massacre, political prisoners, which is a crime against humanity. And if we go with the definition given by our previous speaker, notwithstanding the technicalities, it amounts to genocide. Now, as an African, where we've had many tragedies on our continent, including in my own country, South Africa, I have to say that this particular act by a state, by a government, murdering people that were in their care. Because when you are a prisoner, you are in the care of the authority that is holding you. And they have a responsibility in terms of international law to provide you with food, with health care, and so on. They do not have the right to take you out at night and hang you. I'd like to pay tribute to the political prisoners that are here with us today. It is very moving for me to see the strength and the courage of people who have been through so much, who have suffered so much of personal tragedies, as well as seeing friends and comrades who have had to endure some of the worst atrocities that humanity has ever seen. So I'd like to pay a tribute to all the political prisoners, the PMOI members and supporters, for the steadfastness and the sacrifices they've made. I would like to applaud you in this event that you, other speakers, have taken care to say that we stand for all the political prisoners that lost their lives, including those that were from smaller political parties, and including those that might have held different views, and those that might have been dismissed as leftist and so on. It's critically important that in this moment of world history, where we are seeing many governments running out of legitimacy to actually govern in a way that their citizens expect, that we look for a new source of inspiration that is coming out from the new generation of young people across the world, from Iran to Afghanistan to the United States to Europe. We are seeing that young people are standing up with such courage, with such motivation, and that is something people like myself, who are older human rights activists and so on, must now fully encourage and support. And it's been very inspirational to see that there have been a significant number of young people in the last decade in Iran who are standing up and who are putting their lives at risk, and many of whom have paid the price. I want to stop here to make a point about how we understand how governments get away with the kind of brutality that happened in 1988. Often we think that governments control us
primarily through the use of what you could call the repressive state apparatus, army, police, formal laws, prison system, and so on. Of course, that is very powerful, and the tragedy of 1988 tells us that. However, it is critically important that we understand that equally important, if not even more important, is how unjust governments use the ideological state apparatus, which is the framework for education, the framework for religion, social norms and customs, and critically important, the framework for media and communications. So if we are to turn things around in Iran, we need to consciously think about how we are able to try to break through the control that the regime has on how it can manage information and how it can keep so many people unaware of some of the tragedies that they have inflicted. It is important, therefore, that the European Union and the broader international community, who I must say are very selective in how they apply their commitments to democracy and human rights. And that makes it difficult for them to play the role that they need to play. But notwithstanding that, they need to be taking the leadership, given the work that's been done, the evidence and the research that is clear about what's happened now, to set up an international inquiry into the massacre and to hold the perpetrators to account for committing crimes against humanity. The EU policy in Iran will need to be revised and take into consideration that this current government has a higher level of culpability given the particular role played by President Raisi in the crimes that were committed in 1988. I would like to conclude by saying that governments who behave like this must recognize that that behavior is not an expression of strength. It is an admission of weakness. When you have to kill your own people with such brutality, with such impunity, with such an unaccountability, all you are saying to the world is that we are weak. We are weak. Strong governments do not need to do the kind of atrocity that was committed in 1988. But let me conclude by saying that notwithstanding all the media manipulation and control that we see by many governments, unjust governments around the world, and as we are seeing it in Iran, I would say humbly to the Iranian government, as has been said before, you can fool all the people some of the time. Some of the people, all of the time. But you can never fool all the people all the time. And if justice is to be served, if human rights is to be respected, let's hope that that recognition is coming soon. And I would like to just end with a word of thanks to all the prisoners that are here for reminding us that the struggle for justice is a marathon and not a sprint. And from the bottom of my heart, I'd like to add my word of appreciation to all the political prisoners that are with us for their courage, the commitment, and for the inspiration they give, not only to the people of Iran, but for people fighting for justice all over the world. Thank you very much. Thank you, Mr. Nido, for your remarks. I salute you from here and on behalf of all my brothers and sisters to Africa. Your dedication to the cause of human rights is admirable. Amnesty International comprehensive report on the 1988 massacre, blood-soaked secret, punished in 2018 when you were Amnesty Secretary General, was very important and rightly shows that
This is an ongoing crime. Once again, thank you for your presence and contribution. Thank you. And thank you to Mr. Naidu for your contribution to the conference. That reminder that youth is so important, the reminder of how unjust governments can hide behind religion, and your very strong call that the 1988 massacre was the work of fear and weakness rather than strength. Thank you as well for your work on the massacre in Iran in 1988 when you were Secretary General of Amnesty International. Now I'm very pleased to invite the Honorable Adrianas Azubalis, the former Foreign Minister of Lithuania, to the stage. Gentlemen, the crime which we are discussing today remains unpunished until now. And all those who are responsible for it are still holding key positions in the regime ruling Iran. Khamenei, Iran's Supreme Leader, who was the president at the time, and Rouhani both approved the decision, Rouhani's Minister of Justice, of the death committees which made decisions on executions in the 1988 massacre. Raisi, Iran's new president, was a known member of the death committees, and yet he was promoted to be the president instead of facing justice. Amnesty International made a report in 2018 about this heinous crime titled Blood-Soaked Secret. In June 2021, Secretary General of Amnesty International called for Raisi to be investigated for crime against humanity. Seven United Nations experts also asked for independent investigation on the massacre. United Nations Special Rapporteur on Iran, too, in July 2021, called for independent inquiry on the extrajudicial killings of 1988. However, despite the abundant evidence and witnesses of the 1988 massacre, no one has yet faced justice for this crime against humanity, and the Iranian authorities continue their crimes, including their executions, with full impunity because they see no political will in the United Nations and the Western governments for holding the perpetrators accountable. This is the main issue of the conference. The 1988 massacre is a crime against humanity. An international independent investigation is a must. I believe that we have to push for President Raisi to be investigated by International Court of Justice for crimes against humanity, including murder, forced disappearance, and torture. Just wanted to mention the EU Global Human Rights Sanctions regime. On December 2019, the European Council, comprised of all leaders of the EU member states, welcomed the launch by the High Representative of preparatory work to establish an EU regime of general scope for restrictive measures against serious human rights violations and abuses. This was adopted by the EU a year later, on December 2020, to equip itself for the first time with a framework
that will allow it to target individuals, entities, and borders, including state and non-state actors responsible for, involved in, or associated with a serious human rights violation and abuses worldwide, no matter where they occur. The framework for targeted restrictive measures applies to acts such as genocide, crimes against humanity, and other serious human rights violations or abuses, torture, slavery, extrajudicial killings, arbitrary arrests, or detentions. It will be for the Council, acting upon a proposal from a member state or from the High Representative of the EU for Foreign Affairs and Security Policy, to establish review and amend the sanctions list. The EU decision emphasizes that the promotion and protection of the human rights remain a cornerstone and priority of EU external action and reflects the EU's determination to address serious human rights violations and abuses. Despite the above decision adopted by the European Council and despite all the calls by Amnesty International and the United Nations experts for an independent international investigation on the 1988 massacre in Iran, until today, the EU has ignored the crime against humanity perpetrated in 1988 in Iran and has shown no reaction towards it and has not been prepared to implement its own decision in this regard. I would like to call on the EU authorities to apply the EU global human rights sanctions regime to Iran's tyrants and their crimes against humanity. The EU has had a long delay in adopting the above mechanism. However, the Baltic states, including my country, Lithuania, introduced national human rights travel bans long before the EU. Therefore, I think Lithuania could take the lead in this regard amongst the EU members. Now I want to quote famous British philosopher Peter Burke. All that is necessary for the triumph of evil is that good men do nothing. These words are very important in the face of tragic human experiences and challenges. Tolerance and freedom are never static. And for these ideals to flow freely, good laws are not enough. It takes people of good will who are willing and able to implement them. For too many years, the regime tried to hide these massacres from the eyes of the world. Ladies and gentlemen, thank you for your kind attention. Thank you, Mr. Minister. I agree it is time for the European governments to support Iranian people's demand to bring the perpetrators of the 1988 massacre to account. Western governments must put aside the policy of appeasement with this criminal regime, particularly with its President Raisi, that has a shameful record in committing crimes against humanity. Thank you very much.
A strong reminder there from Honourable Adrianos Azoubalis that the perpetrators of the crime committed in 1988 remain unpunished, and a call for Lithuania and the European states to play a role holding the current government, including the president in Iran, to account. So we will now hear from another expert in human rights. I invite Professor Eric David, an authority in the field of international humanitarian law. Professor David, the floor is yours. Merci beaucoup, Madame la Présidente, Madame la Modératrice, pour cette invitation à m'exprimer. Je ne vais rien pouvoir dire de très original par rapport à tout ce qui a déjà été exposé ici et avec lequel je suis entièrement d'accord. Il est évident que les crimes commis en 1988 contre les 30 000 membres de l'organisation des Mojahedin du peuple iranien est évidemment un crime contre l'humanité qui remplit tous les critères que l'on trouve depuis l'article 6, petit c du statut du tribunal de Nuremberg jusqu'à l'article 7 de l'actuel statut de la Cour pénale internationale qui apparaît comme étant simplement l'expression du droit international coutumier. Donc il n'y a aucun doute à ce sujet. Vous avez à la fois le critère contextuel, à savoir que ces crimes ont été commis dans le cadre d'une attaque systématique et généralisée contre une population civile, les membres de l'organisation des Mojahedin du peuple iranien, et d'autre part, l'élément matériel qui est constitué par les meurtres qui ont été commis, en l'occurrence, contre ces personnes. Donc, de ce point de vue-là, il n'y a aucun doute sur le fait que c'est bien un crime contre l'humanité. Et on peut aller plus loin et dire que c'est en effet un crime de génocide parce que ces gens ont été tués en raison de leur appartenance à un courant de l'islam qui était contesté par le régime des mollahs. C'est donc pour des raisons religieuses, pour leur appartenance à une religion, que ces gens ont été massacrés. Ils ont été considérés comme des apostats, et donc ça correspond parfaitement à la définition de l'article 2 de la Convention de 1948 sur le génocide. Donc il n'y a aucun doute pour dire que ces faits sont bel et bien des faits de génocide, même si le mot génocide est parfois utilisé de manière un petit peu excessive, il n'en demeure pas moins qu'ici, dans ce cas particulier, les massacres de 1988 peuvent juridiquement, parfaitement, être qualifiés de génocide. Alors, en ce qui concerne maintenant la création d'une juridiction pénale internationale pour connaître de ces crimes, mais oui, c'est une idée qu'il faut certainement encourager, sans oublier toutefois que ce sont des crimes qui justifient l'application de la compétence universelle et que donc, autrement dit, toutes les juridictions du monde sont parfaitement fondées à connaître de ces crimes. Si un des responsables actuels du régime iranien se retrouve dans un état quelconque de la planète, eh bien, le parquet de ce tribunal, les procureurs de cet État peuvent parfaitement mettre en accusation cette personne pour les crimes qui ont été commis en 1988, dès lors que ces personnes apparaissent comme ayant une responsabilité dans ces crimes. Donc oui, bien sûr, pour une juridiction pénale internationale, oui aussi pour l'exercice de la compétence universelle dans tous les États à l'égard des auteurs de ces crimes. Cela ne soulève juridiquement aucune difficulté. La seule question qui est importante, c'est de faire en sorte que la communauté internationale tout ensemble, c'est-à-dire notamment les Nations Unies, se mobilise pour appeler les États justement à poursuivre les auteurs de ces crimes où qu'ils se trouvent et quelle que soit leur nationalité. Je pense que c'est quelque chose c'est un devoir qui appartient à la communauté internationale qui trop souvent malheureusement se révèle singulièrement muette,
singulièrement silencieuses par rapport à des atrocités qui se passent quelque part sur cette planète. Voilà, c'était l'essentiel de ce que je voulais vous dire en tant que spécialiste du droit pénal international et du droit international humanitaire. Et je souhaite, bien sûr, à l'Organisation des Mojahedin du peuple et au Conseil national de la résistance iranienne de pouvoir réussir à mener à bien un combat qui a pour lui non seulement la légalité, mais aussi la légitimité. Merci. Merci, professeur David, pour vos explications importantes. Le peuple iranien demande la justice, surtout les familles des martyrs du massacre de 1988. J'espère, comme vous l'avez dit, que l'ONU va commencer rapidement ces enquêtes et que les criminels vont être traduits devant la justice internationale. Je voudrais aussi vous remercier pour tous vos efforts, surtout vos avis juridiques et votre travail précieux pour sauver la vie des membres de l'OMPI Ashraf en Irak avec la définition de leur statut. Un jour, vous avez dit qu'il faut faire sortir la loi des boîtes d'archives pour l'utiliser comme une arme efficace dans la lutte contre les violations des droits de l'homme et rétablir le droit à la résistance. Aujourd'hui est un de ces jours et, comme toujours, vous êtes présents dans ce combat. Merci encore et je vous souhaite la santé et la réussite. Merci beaucoup. نام من زهراست. من به همراه پسر 2 ساله‌ام دستگیر شدم. آنها من را جلوی چشمان پسرم شکنجه کردند تا دوستانم را لو بدهم. And we are now joined by some members of the families of the victims of the 1988 massacre and witnesses from inside Iran. سلام خدمت دوستان، صمیمانه‌ترین سلام ها از طرف خودم و خانواده های شهدای قتل عام 67 به خواهر مریم عزیز. من همسر یکی از شهدای قتل عام 67 هستم، شهیدی که 33 سال دنبال سنگ مزارش و با خاکی که در اون باشه هستم. خودم 2 سال زندان بودم. همسر من و هزاران سربدار دیگه در سال 67 جرمشون این بوده است که از نام و کلمه رجبی و آزادی کوتاه نیامدن و از همونجا خط سرخ خونینی با این رژیم کشیدن و ایستادگی بر موضع و دفاع از آرمان آزادی رو مرا و رسم همه آزادی خواهان کردن. اینجا به زهراست، محل دفن گورهای
برای جمعی مجاهدین. اینجا بر مزار برخی از شهدای مجاهدین خلق ایستاده‌ایم. امروز بذر خون این شهدا در تک تک کانون‌های شورشی جوانه زده و در سراسر ایران گسترش پیدا کرده. برای سرنگونی رژیم همراه و همگام با شما حاضر حاضر حاضر. با سلام به خواهر مریم رجبی رئیس جمهور عزیز و با درود به برادر مسئول رژیمی فرمانده کل ارتش آزادی بخش و اشرفیان و اشرف نشانان. من یکی از زندانیان دهه 60 در سیاه‌چال‌های خمینی بودم. در مقطع 67 و قتل عام زندانیان سیاسی دیدم که چه تعداد از بچه‌های ما، از کسانی که بغل من صبح رو به شب می‌رسوندیم با هم دیگه، بردند و اعدام کردن. مثل حسین عبدالوهاب، مثل قاسم حاج آقایی. با شنیدن به محاکمه کشیده شدن یکی از عاملان آن کشتار به نام حمید نوری به کنار یکی از زندان‌ها آمدند که از جوامع حقوق بشری خواهند که به جنایت این رژیم خونخوار رسیدگی شود. این کشتار یک جنایت ضد بشری بوده است. حاضر حاضر حاضر. خواهر مریم عزیز سلام. من یکی از بازماندگان شهدای 67 هستم که در کنار من شهدای بزرگی پر کشیدند و رفتند. شهدایی که هیچگاه به آزادی خلقمون شک نداشتند. من لازم میدونم در اینجا اسامی شهدایی رو به یاد بیارم که در تک تکشون شور زندگی و شادمانی و امید به فردای روشن بود. مهران صمدزاده، محمد رضا حجازی، کیانوش نوروزی، محمد نوروزی، موسی کریمخواه، محمد مروج، بهرام طرزعلی، پرویز خلیلی، فرزین نصرتی، محسن صادقزاده اردبیلی و علیرضا رجایی، علی سعیدی، عمو علی و پاشا صمدی، هیبت غلامی، کیانوش نوروزی و بسیاری بچه‌های دیگر، کاوه نصاری، ظفر محمدزاده و محمد حجازی و بسیاری دیگر از این سربداران، مهران صمدزاده، امیر مهران بیغم و بسیاری شهدای بزرگوار دیگر. چنان بر سر موضع بوده و هستیم همچنان که آنان سر موضع بودند. درود درود درود. سلام بر شهیدان قتل عام 67. سلام بر مجاهدانی که با نام رجوی و با ایستادگی بر سر مواضع مجاهد خود مجاهدین سر موضع نام گرفتند و با حفظ همین مواضع به طناب‌های دار بوسه زدند. و سلام بر شما خواهر مریم، پسر عموی یکی از شهدای قتل عامی هستم که پس از سالها شکنجه در حالی که حکم 7 ساله اش تمام شده و مادرش در انتظار آزادی او بود، یک روز زنگ زدند به مادرش که بیا پسرت آزاد شده. وقتی این مادر رفت و به او قطعه خاکی را اعلام کردند در شهر دیگری برود، آنجا و این مادر را اینطوری شکنجه روحی کردند. پسر عموی من را شکنجه می‌کردند که به مسعود رجوی پوش بدهد، اما او سرافراز و با صدای بلند همچنان مرگ بر خمینی می‌گفت، مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر رئیسی، درود بر رجوی، حاضر حاضر حاضر. سلام به خواهر مریم عزیزم و مجاهدین در اشرف سه و حاضرین در جلسه. من از خانواده‌های قتل عام شدگان سال 67 هستم و یکی از اقوام نزدیکم از مجاهدین خلق بوده در مرداد ماه سال 67 سربدار شد. ما بعد از 33 سال هنوز هم نمی‌دانیم پیکر این عزیزان ما در کجا دفن شده و نشانی از اون نداریم. من دادهای خون ناب حق ریخته شده جگرگوشم و همه آن 30,000 زندانی اعدام شده که بیشتریشون هم از مجاهدین خلق بوده هستم. خواهر مریم، ما خانواده ها دادخواه خون شهیدان، خواهان محاکمه همه جلادان به خصوص رئیسی و خامنه‌ای جنایتکار هستیم. ما از دادخواهی دست بر نمی‌داریم، نه می‌بخشیم و نه فراموش می‌کنیم.
برای سپردن این جنایتکاران به دست عدالت تا به آخر ایستادیم. حاضر حاضر حاضر. Thank you to those speaking from within Iran for your bravery in sending those messages, sending that testimony, and for sharing your experiences with the conference. Now, our next speaker is the former UN Special Rapporteur on Contemporary Forms of Slavery. Please welcome Madam Gulnara Shah Enanian. Thank you very much for inviting me to this panel. And I was very, very interested to listen to the voices from the field. Thank you for the opportunity to view this film. Last year, I was among 152 signatories of the letter to UN seeking commission of inquiry into Iran's 1988 extrajudicial executions of thousands of political prisoners that called states that the families of the victims, survivors, and human rights defenders are today the subject of persistent threats, harassments, intimidation, and attacks because of their attempt to seek information and to seek truth. This letter brought to me many memories, stories of many people in different parts of the world who lost their lives for their political, ethnic, religious views and identity, whose memory shaped also my history of genocide, history of gulags, and history of region where I live, and the current process where we are living with attempts by some states to rewrite and distort history, and even deny memory to closed ones and descendants, and violating the most inherent right to truth. Indeed, our human history is marked with massacres and unrecognized and unpunished crimes, with the situations when atrocities are not only unpunished, but those who committed this, whose leadership is committed, has been heroes, have become heroes in the country, and are remembered by the political establishment as saviors of the country, as leaders to follow. But that's not with people in these countries. The closed ones, the relatives and dear ones who have been killed, and not for humanity, as the memory of injustice and crimes and denials forms moral history and obligations to seek justice if we want our civilization to continue. It is hard to find a region in the world that has not had mass graves, which may be a result of repression, conflict, or linked to criminal activities. They may be a result of natural disasters, pandemics, but they always embody human rights violations. Adam Rosenblatt writes in his article, "The deaths on this earth forming an underground map of atrocity that stretches across the planet's surface." Traveling in many countries in my capacity as special rapporteur, I was always called for a meeting by mothers and relatives of those family members who have been unjustly killed for their political views or being minority or a religious group. And the centrality and significance of the preservation of graves of violent and unlawful deaths holds deep in people's experience and narratives of their daily lives. The emotional, personal, religious, social, legal, and historical significance of mass graves cannot be overstated for the families of who's buried there, for the survivors and their community, for the countries concerned, and for all of us in humanity. Despite the global scale and their significance, to so many, far too little has been done to ensure respectful handling of mass graves. Many left unacknowledged, unprotected, unpreserved, and even covered up, discredited, or destroyed. And mentioning that in public becomes crime. Mass graves are places of evidence, critical to effective pursuit of formal justice. They hold the remains of those who denied their identity and death. They are spaces for memory for the family members. They are places for public record,
proof that heinous events took place which must never be forgotten. As Special Rapporteur writes in her report, there are crimes depositories of evidence of likely gross of human rights violation, invoking thus investigative and formal accountability obligations. The mass graves suggest that remains too were handled unlawfully, intended to obstruct not only reparation to loved ones, but formal injustice too. In other words, a mass grave signifies commission of multiplicity of crimes. Amnesty International and other organizations in their recent report, and also Special Rapporteur on extrajudicial summary or arbitrary execution, expressed concerns at reported attempts by Iranian authorities to continue and destroy evidence of past violations, including the reported mass extrajudicial executions of political dissidents of 1988. Caravan mass grave site, which is believed to contain the remains of victims of enforced disappearance and summary executions perpetrated in 1988. This order is the latest of the attempt to interfere with evidence of the executions, which have included bulldozing gravestones and the harassment of relatives, such as Mariam Akrami Monafed, who are seeking truth and accountability. It is impossible to erase memory, whatever cruel actions are taken. In this connection, there is a great, the role of the states and international community is critically important. This site must be protected, and states should bear responsibility for the protection and treatment of the sites. Mass graves have strong historical and educational value, and special human rights mechanisms should be developed and applied to protect the sites. The respectful and lawful handling of the mass graves must be ensured, an approach in which diversity of claims, rights and obligations are recognized, and in which a fair balance can be struck across those interests. The international community must do much more to support the countries and communities where the sites are located. Coherent human rights framework should be developed in collaboration with the states to ensure respectful and lawful handling of mass graves, an approach in which the diversity of claims, rights and obligations are recognized, and in which a fair balance can be struck across those many interests and victims of the family, survivors, affected communities, which are central and must be enabled to actively and meaningfully participate in decisions about management of mass graves. All the actions to enhance and protect human rights are extremely critical now. It must be ensured that present and future generations never forget the heinous crimes that led to these many mass graves, and work actively to ensure that repetition of this violence never allowed. We always say never again, but it happens again. We have to call to accountability. We have to call, we cannot allow it happen again in any country of the world. Thank you for your attention. Dear Mrs. Shahinian, thank you for your strong message. As you and 142 of your colleagues mentioned in your letter to Mrs. Bachelet, it is time to set up an international inquiry about the massacre of thousands of political prisoners in 1988. Yes, as you said, we will continue to restore justice for the family of these courageous men and women who were massacred by the Mullah's regime. Thank you. Thank you once again. Thank you. دوست عزیزم امید، وقتی ایران آزاد شد به یاد من
به یاد ما و به یاد همه اونهایی که به خاطر آزادی پرکشیدن، برو به یه دشت زیبا، جایی که بتونی یه نگاه به آسمون آبی و پر ابرش بندازی و از ته دلت بگی آره، ارزششو داشت. بعد با خودت فکر کن تو حالا داری تو هوایی نفس میکشی که پاکه و بی‌غبار، پاک مثل آزادی، بی‌غبار مثل بهار. مشتی از خاک میهنت رو بردار و بهش نگاه کن، خاک اسیری که حالا از دست اهریمن آزاد شده. اندوه نبودن من رو به خلوت جاده های سرسبز بسپار. طول زندگی مهم نیست، مهم عرض اونه، مهم وسعت عمل و حرکت موزون ماست. درست مثل رقصی زیبا با موسیقی پرشور هستی رو به افقهای خورشیدی. من و تو به ندای قلبمون پاسخ دادیم. ما کانونهای شورش و عصیان فریاد زدیم زندگی، شوریدن بر جبرها و دگر هیچ. اون روز اگرچه که من نیستم، اما حضورم رو میتونی همه جا حس کنی. وقتی ایران آزاد شد، یه گوشه این فلات زیبا بشین و نامه منو بخون. این دلنوشته ناتمام خطاب به همه شما اهالی آزاد فرداست. ما هزاران هزار بردار شدیم، ما عصیان کردیم بر قانون ظالمانه زنجیر و بند تا شما فرداییان دلشاد باشید و خرسند. ما فرصت پرواز در آسمان آزادی را در گذشتن از زندگی یافتیم. شما آن را در لحظه لحظه خود تجربه کنید. دیگر هیچ کودکی نباید سر گرسنه بر بالین بگذارد. دیگر هیچ دختری نباید زیر سایه بهتان و تحقیر زندگی کند و هزار دیگر و دیگر. ما تحقق این رویای دست یافتنی را پیشا پیش می دیدیم. ما دیدیم، شما آن را پاس بدارید. So in this next part of the conference, we will hear from a former political prisoner from Ashraf 3 and a witness from Stockholm, where the trial of one of the perpetrators of the 1988 massacre continues. Those who survived the massacre, as you know, witnessed horrific murders of their fellow prisoners, relatives, brothers, and sisters. Listen first now to Mrs. Mojahedin. She spent 5 years in prison because of her affiliation with the MEK. She was very badly tortured, and in her memoirs, you can read how the regime executed 3 of her siblings and another relative. One of her brothers was executed during the summer of 1988. خواهران عزیز، برادران گرامی و دوستان محترم، با سلام و درود به تک تک شما. من مهری حاجی نژادم. نزدیک به 5 سال در زندان‌های رژیم خمینی بودم. 4 نفر از بستگانم، من جمله 3 برادرم، احد، صمد و علی حاجی نژاد، به دست جنایتکاران این رژیم به شهادت رسیدند. وقتی که زندان بودم، بازجوها و جنایتکارا تلاش می‌کردن به ما القا کنن که شما تنهایید. بیرون زندان کسی از شما حمایت نمی‌کنه. ولی
انسان‌های آزاده‌ای مانند شما با تلاش‌هاشون نگذاشتن این رژیم ضد بشری چنین فریبکاری‌هایی رو پیش ببره. سپاسگزار همه شما هستم به خاطر حمایتتون از جنبش دادخواهی. قطعاً خانواده هزاران هزار قتل عام شده بیگناه و مردم ایران از تک تک شما قدردانی بابت این تلاش‌هاتون کردن و میکنن. همینجا میخواستم درود بفرستم به خواهر مریم عزیزم که با فراخوانی که برای جنبش دادخواهی در سطح بین المللی دادند، یک حرکت سراسری در وجدان انسان‌های آزاده برانگیختند که قطعاً این جنبش خامنه‌ای و رئیسی و سایر عاملان این جنایت ضد بشری رو در برابر عدالت قرار خواهد داد. ما که در اینجا خدمت شما هستیم، یک تعداد اندکی از زندانیان از بندرسته مجاهدیم که به عنوان شاهد و شاکی در پرونده دژخیم نوری پذیرفته شدیم. اجازه بدید که من خواهران و برادرانم رو معرفی کنم. خواهر عزیزم مهناز میمنت 4 نفر از خویشاوندانشون من جمله مادر و 2 برادرش توسط این رژیم ضد بشری به شهادت رسیدند. برادر قهرمانش محمود میمنت در سال 67 در گوهردشت سربدار شد. خواهر دیگم خدیجه برهانی 6 برادر و همسر یکی از برادرانش توسط این رژیم ضد بشری به شهادت رسیدند. خانواده برهانی یکی از سندهای نسل‌کشی این رژیم هست. اونا محمد مهدی که از زندانیان زمان شاه بود در سال 61 زیر شکنجه به شهادت رسوندن. همچنین محمد علی رو در شهریور سال 60 در قزوین اعدام کردند. احمد برهانی و محمد حسین برهانی رو بعد از شکنجه‌های زیاد در قتل عام سال 67 در گوهردشت سربدار کردند و همون موقع مینو محمدی همسر محمد مهدی رو در زندان قزوین در سال 67 تابستان 67 سربدار کردند. اما برادران مجاهدم اصغر مهدیزاده که 13 سال از سال 60 تا 73 در زندان بود. اصغر تنها کسیه که شاهد صحنه اعدام و حلق‌آویز مجاهدین و زندانیان بیگناه در سالن مرگ توسط ناصریان، همون آخوند مقیسه‌ای و حمید نوری دژخیم و شکنجهگر این رژیم بوده. محمود رویایی 10 سال از سال 60 تا سال 70 در زندان بود و حسین فارسی 12 سال از سال 60 تا سال 72 زندان بود. برادرش حسن فارسی در روز 7 مرداد 67 در زندان اوین بعد از شکنجه‌های بسیار زیاد و آزار و اذیت‌های زیاد سربدار شد. برادرم حسین فارسی در ضمن در حمله تروریستی که رژیم در عراق به قرارگاه حبیب کرد یک چشمش را از دست داد. محمد زند 11 سال از سال 60 تا 71 زندان بوده. برادر محمد زند به نام مجاهد شهید رضا زند روز 9 مرداد سال 67 در زندان گوهردشت سربدار شد. مجید صاحب جمع 17 سال زندان از سال 61 تا سال 78 و اکبر صمدی 10 سال زندان از سال 60 تا سال 70.
اکبر در دهه 60 شاهد بوده که چجوری وزرای این رژیم در اعدام بچه‌های مجاهدین شرکت می‌کردند. حسن اشرفیان 10 سال از سال 61 تا سال 71 در زندان بوده. ببخشید. و حسین سید احمدی که 4 نفر از افراد خانواده‌اش به دست این رژیم جنایتکار به شهادت رسیدند. برادرش محسن سال 59 دستگیر میشه. سال 67 بعد از شکنجه‌های بسیار زیاد در روز 8 مرداد 67 در گوهردشت سربه‌دار شد. برادر دیگرش محمد در مرداد 67 در اوین سربه‌دار شد و برادر بزرگترش سید علی از زندانیان زمان شاه که در قتل عام 10 شهریور سال 92 در اشرف شهید شد و همچنین فاطمه همسر سید علی که سال 61 در یک رودرویی نابرابر به شهادت رسید. برادرم سید جعفر میر محمدی مفید که برادرش مجاهد شهید عقیل میر محمدی اونم در مرداد 67 در گوهردشت سربه‌دار شده و 5 نفر دیگه از خویشاوندان برادرم مفید توسط این رژیم به شهادت رسیدند. تعداد دیگه‌ای از زندانیان هوادار مجاهدین در کشورهای دیگه اونا هم به عنوان شاکی و شاهد در این پرونده وارد شدند. از بابت تلاش‌هایی که در جهت جنبش دادخواهی کردن ازشون همینجا سپاسگزاری می‌کنیم. همینطور که خودتون در جریان هستید بیش از 1000 زندانی مجاهد از بند رسته در این گرد همایی دور هم جمع شدند که اینها یک گنجینه بی‌نظیر یک گنجینه بی‌نظیری از شاهدان علیه جنایت این رژیم ضد بشری هستند. خیلی از اینها تجربیاتشون به خصوص اونایی که در آلبانی هستند مانند همه ما که جزو شاهدان و شاکیان ثبت شدیم تجربه دارن. خیلی ها خانواده هاشون در این رژیم توسط این رژیم و یا در قتل عام به شهادت رسیدن، ولی از اونجایی که به خاطر کثرت شاکیان و شاهدان در این دادگاه اونا رو در دادگاه به عنوان شاهد شاکی نپذیرفتن. البته اسامی تک به تکشون و مشخصاتشون، سالهایی که زندان بودن و شهادت‌هاشون ثبت شده توسط سازمان‌های بین‌المللی تحویل دادستانی سوئد شده. اینجا باید بگم که سازمان مجاهدین و مشخصاً برادر مسعود از همون مرداد سال 67 در واقع جنبش دادخواهی رو شروع کردن. حتما به یاد دارید که روز 3 شهریور سال 67 برادر مسعود به دبیرکل وقت نامه‌ای نوشتن که در اونجا یک پاراگرافش رو میخونم. گفتن که خمینی چند هفته پیش طی حکمی به خط خودش دستور اعدام زندانیان سیاسی مجاهد خلق را صادر کرده. در روزهای 23 24 و 25 مرداد ماه 860 جسد از زندانیان سیاسی از اوین به بهشت زهرا انتقال داده شده. قبل از اون هم در 6 مرداد 200 زندانی هوادار مجاهدین در اوین اعدام شدند. این بخشی از نامه برادر مسعود به دبیرکل وقت در روز 3 شهریور سال 67. البته از اون تاریخ به طور مستمر مقاومت ایران طی هزاران اطلاعیه
ده‌ها کنفرانس مطبوعاتی، بسیاری کتاب‌های خاطرات از زندان و همچنین انتشار لیست شهدا اجازه نداده این جنایت به فراموشی سپرده بشه. تردیدی نداریم که دژخیم حمید نوری با هر معیاری مرتکب جنایت علیه بشریت شده و باید مجازات بشه، ولی رد بالاهای حمید نوری یعنی آخوند حسین علی نیری، آخوند مصطفی پور محمدی، آخوند علی مبشری، آخوند غلام حسین اژه‌ای، آخوند اسماعیل شوشتری و مرتضی اشراقی در رأس همه اونها رئیسی جنایتکار که در قتل عام زندانیان بیگناه مرتکب جنایت بسیاری شدند باید و سزاوار کیفر هستند. خامنه‌ای و رئیسی و بقیه عاملان این جنایت باید به خاطر قتل عام 67، به خاطر کشتاری که از 30 خرداد سال 60 در دهه 60 مرتکب شدند، به خاطر کشتار شورشگران آبان 98 و به خاطر به کشتن دادن مردم در کرونا باید در دادگاه‌های مردم ایران و یا در دادگاه‌های بین‌المللی محاکمه بشن. در اینجا صحبتام رو با یاد برادر عزیزم علی به آخر میبرم. برادرم علی دانشجوی 21 ساله سال 60 دستگیر شد. بعد از شکنجه‌ها و خونه‌های امن و آزار و اذیت‌های بسیار زیاد روز یکشنبه 9 مرداد سال 67 در گوهردشت سربه‌دار شد. یاد علی و 30,000 سربه‌دار، یاد علی و 30,000 گل سرخ سربه‌دار شده گرامی باد و درود به آنها که بر سر عهد و پیمانشون برای آزادی مردم تا به آخر وفادار موندند. درود بر این ستارگان کهکشان قیام مردم ایران. درود به عزم و اراده تک تک شما دادخواهان. اسلام سال 67 شرکت کردیم. همچنان که گفتید تعداد بسیار بیشتری از شما مایل بودین در این دادگاه شهادت بدین، ولی خود دادگاه ظرفیت این تعداد شاهد رو نداشت. اما تلاش ها و فعالیت های شما خواهران و برادران از شاهدان قتل عام ها و زندانیان آزاد شده که در واقع صدای قهرمانان سربه‌دار هستید نقش بسیار برجسته‌ای در جنبش دادخواهی مردم ایران داره. اونم تلاش هایی که از سالیان پیش و بعد از رهایی شما از زندان آغاز شده. همچنان که گفتین از گزارش ها و اطلاعات دقیق، مصاحبه های متعدد، کتاب های ارزنده‌ای که البته برخی از شما منتشر کردید. امیدوارم همه شما موفق شید که این کارو بکنین و اسناد بسیار با ارزشی که جنبش دادخواهی رو توان و قدرت بسیار بخشیده و همچنان که گفتم شما و تمامی اون 1000 زندانی از بند رسته سرمایه بسیار عظیم این جنبش هستید. درود بر همه شما. Incredibly moving and sobering testimony from Mehri Haji Nejad. Now, I'd like to ask Ms. Sima Mirzai to give her testimony. She has lost 14 members of her family.
شد. سلام و هزاران درود بر 30,000 گل سرخ سربدار و سلام بر خواهر مریم عزیز و همه یاران مقاومت. من سیما میرزایی هستم که 14 نفر از عزیزانم به دست خمینی ملعون اعدام شدند. خواهرم خدیجه در سال 60 دستگیر شد و 2 ماه مدام در زیر شکنجه بود. از او انزجارنامه علیه مجاهدین و مصاحبه تلویزیونی می‌خواستند که او گفته بود این آرزو را به گور خواهیم برد و او مثل کوه ایستاد و در زیر شکنجه سرفراز و جاودانه شد. 7 نفر از عزیزانم، 2 برادرم حسین و مصطفی و خواهرم معصومه و مهناز همسر برادرم و 3 نفر دیگر از بستگانم بعد از گذراندن 7 سال زندان و شکنجه در تابستان خونین 67 همراه با 30,000 زندانی قهرمان سربدار شدند. مجاهدانی که هرگز از آرمان و اعتقادشون کوتاه نیامدند و با فریاد آزادی درود بر رجوی قهرمانان بر تنابه دار بوسه زدند. زبان من قاصر از توصیف شجاعت اونهاست، از اینکه بگویم چطور برادرم حسین نیمی از محکومیت 7 سالش رو در سلولهای انفرادی در زیر شکنجه گذراند، از اینکه مهناز با مقاومت بر سر موضع خود سربدار شد و تنها دختر کوچکش تا ابد از داشتن آغوش گرم مادر محروم شد، و یا خواهرم معصومه که با 1 سال از حکم 5 سالش تموم شده بود ولی آزادش نمی کردن. صلواتی جلاد می گفت اگر امروز او را آزاد کنیم فردا در اشرف در کنار مسعود خواهد بود. آنقدر در اینجا نگاهش می داریم تا موهاش رنگ دندوناش بشه. اما قتلعام 67 فقط به اعدام زندانیان سیاسی محدود نمیشه. همونطور که مجاهد شهید اشرف رجوی گفت جهان خبردار نشد که بر مردم ایران و مجاهدین و مادران و پدران ما چه گذشت. مادر و پدرم شبها در تنهایی خودشون زجه میزدند و میگریستند، اما در مقابل جلادان قد علم کردند و از اعتقاد فرزندانشون حمایت کردند. آنها همراه با نوه‌های خردسالشون که پدر و مادرانشون در زندان بودند در سرما و گرما برای ملاقات از اوین به قزلحصار و از اونجا به گوهردشت میرفتند تا چند دقیقه دیدار هفتگی داشته باشند که اکثر اوقات ممنوع الملاقات بودند و بچه‌ها گریه کنان به خونه برمیگشتند. لاجوردی جلاد بارها به پدرم گفت من باید ریشه تو را بسوزونم چون فرزندان مجاهد خلق تحویل جامعه داده. 4 هفته متوالی خبر اعدام 4 عزیز. مصطفایم 16 ساله بود که دستگیر شد. ساک لوازم شخصی مصطفی را به پدرم دادن. پدرم میگه مگر شما حکم 8 ساله به اون نداده بودین؟ چرا بعد از 7 سال زندان و شکنجه اونو اعدام کردین؟ میگن چون خودش رو سازمان هوادار مجاهدین معرفی کرده بود. حسین محور مقاومت در زندان بود و جانانه از آرمان مجاهدین دفاع میکرد. لاجوردی جلاد به مادرم گفته بود میدونی با حسین قهرمانت چه کردم؟ خودم 7 گلوله بر قلب و مغزش شلیک کردم که مادرم فریاد میزنه پسرم شیرم حلالت باد که با یزید زمان بیعت نکردی. مادر همراه با دیگر مادران شهدا در خاوران و بهشت زهرا میگشتن تا شاید ردی از بچه‌هاشون پیدا کنن. 1 سال بعد دشخیمان مادر را احضار کرد و گفتن اگر با ما همکاری کنی شماره قبر بچه‌هاتو میدیم، که مادر میگه بچه‌های من جانشون رو فدای اعتقادشون کردن. لعنت بر تو و امام دجالت باد که فتوای اعدام اونها رو صادر کردی، که اونها مادر رو زیر مشت و لگد میگیرن و بعد از ساعتها شکنجه او رو به بیرون زندان پرتاب میکنن. و حالا بعد از 33 سال ما جوشش خون سربداران 67 رو در عزم کانونهای شورشی، در قیامهای مردمی و در جنبش دادخواهی میبینیم که خواهر مریم عزیز پرچمش رو در سراسر جهان برافراشته. جوشش خون آن شهیدان رو در نبرد سرنگونی میبینیم و به روشنی میبینیم که دشخیمان 67 از خامنه‌ای و رئیسی تا بقیه جلادان در ایران آزاد شده فردا محاکمه میشوند. ما هرگز نمیبخشیم و نه فراموش میکنیم و هم صدا با دلاوران 67
فریاد میزنیم زنده باد آزادی، مرگ بر خامنه‌ای و رئیسی، لعنت بر خمینی ملعون. خون شهیدانمان، رنج اسیرانمان در تو گره میخورد رجبی قهرمان. با سلام و درود به خواهر عزیزم سیما میرزایی و تمامی خانواده‌های شهیدان که این روزها شاهد فعالیت‌ها و کارزار گسترده شما هستیم. راستی که ابعاد درد و رنج مردم ایران و جنایات این رژیم تکان دهنده و بی سابقه است و این داستان رو از هر زبان که میشنویم نامکرر است. اما شما به جای غرق شدن در غم و اندوه برخاسته و پرچم اون شهیدان رو به دوش گرفتید، صدای اونها شدید و به همین دلیل درود بر شما که این چنین دادخواه خون شهیدان راه آزادی مردم ایران هستید. درود بر تو و همه شما. من از تازیان زار گذشتم تا با پیکری خونچکان شرافت یک خلق اسیر را فریاد کنم. هر زخم نشان افتخاری است بر تنم. Strong and moving testimony, so hard to hear and so important to listen. So we're now going to start the second part of the conference, and we'll hear now from a number of distinguished political dignitaries. Good afternoon, ladies and gentlemen. Madam President, first of all, very happy to see you once again, although virtually. First of all, I'd like to pay tribute to the victims, to the families of the opponents to the regime, MEK members and supporters, and all Iranians who were and are loyal to the principles of non-negotiable freedoms and democracy in your country that does not deserve oppression, repression, and all forms of unequal treatment, like denying to Iranians COVID vaccines that in my country, that in hundreds of countries in the world are saving human lives. So full sympathy to the victims of the executions, in particular those ordered in '88 and implemented under the so-called Group of Four that included the designated by Khamenei as current President of Iran. Any person paying with his or her life because of a fight for non-negotiable fundamental rights is forever a source of inspiration for the new generations. Now I would like to say something that has not been said yet. The first action of the new government of Iran shows significant and clear continuity with the predecessors.
For example, on the appointment of the new foreign minister. He served as a deputy foreign minister under Ahmadinejad, under Rouhani, then as advisor of the president of the parliament, till the appointment as foreign minister under the current designated president. Could someone has doubt on the sometimes affirmed differences between so-called conservatives and reformers? I have no doubts. It's always the same story. It is always the same regime. And so, as confirming the new foreign minister closeness to and independent from Quds force, when he said few days ago, this month in August, I quote, "In foreign policy, I will continue the path of Qasem Soleimani, whose everybody in the world knows his hands were surely bloody hands." This phrase is the confirmation of a key element concerning the new government and the new composition of this government. I think another thing important to be taken into consideration, the most blatant contradiction between proclaims and deeds of the regime, particularly on the 88 massive execution of political prisoners, is the following. I heard myself, as a former Italian foreign minister, many statements at the openings of many general UN assemblies. Always the Iranian presidents have spoken on their full attachment to the UN values that first, as you all know, contemplates non-negotiable people's right to life and dignity. But, ladies and gentlemen, Madam President, in practice, a regime having lost by far the popular support applies for the rule of gun instead of rule of law. This is a sad reality for your people, for your compatriot. As it has been said, since September, many requested, September 2020, many requested to open finally, and they requested to the current High Commissioner for Human Rights, respected Madam Bachelet, to open finally an international investigation over the 88 massacre. Amnesty International made a similar request and rightly added that the current presidential role in Iran is in no way possible justification for an exemption from the investigation. So I agree completely, having myself a judge with this point of view. I wish finally an independent international investigation with no limitations linked to the role, current or former role, will be open. The same was confirmed by the respected UN Special Rapporteur on the human rights in Iran. So, ladies and gentlemen, the credibility of United Nations system is at stake now. I will be a bit brutal
but I can afford to be a bit brutal before such as tragedy and crime against humanity, because Iran uses to act against the key value of United Nations human rights rule, while before the TVs at the UN General Assembly affirms the opposite. But, ladies and gentlemen, Madam President, universal right promotion and protection cannot, and I say so also as a former European Vice President and Justice Commissioner, as well as the founder of the European Fundamental Rights Agency, I say right promotion does not belong to the arbitrium of the party concerned. We need independency in the investigation. Iran obviously never will accept the rules of the UN International Criminal Court for crimes against humanity. But so, United Nations Security Council has, in my personal view, first a moral duty. UN owes its moral duty to the innocent victims. And the duty is to try to send the case to the Hague Court. Let's seek for justice. If that would be proved impossible, at least let's go ahead now with a serious investigation, international investigation, and of course, this never will bring the victims' resurrection, unfortunately. But, ladies and gentlemen, the UN credibility would be, in this case, tremendously stronger. And the same applies for our Europe, for my country, Italy, for our Europe. We used to call ourselves the land of rights. Is the right moment to show that to the rest of the world now. Thank you very much. Thank you, Mr. Minister Frattini, for your strong message. As you mentioned, the international community and European governments must recognize 1988 massacre as crime against humanity, and an international court must take place to bring the perpetrators of this crime to justice. As you said, this regime will never change its behavior. Therefore, West must be firm vis-à-vis this regime. Once again, thank you very much. And once again, that was Minister Franco Frattini, former Foreign Minister of Italy and former Commissioner for Justice, Freedom and Security. To reiterate some of the words, his clear and eloquent words there, experience of the difference between proclamations and deeds that he experienced when sitting in the audience in the United Nations, and his reminder that the international community's reputation is at stake if we don't see an international investigation into the massacre of 1988. And now I am very pleased to invite Honourable Guy Verhofstadt to speak. Mr. Verhofstadt is the former Prime Minister of Belgium. He was also leader of the Alliance of Liberals and Democrats for Europe from 2009 to 2019. Mr. Prime Minister, the digital stage is yours.
Thank you very much. First of all, I want to thank you for this opportunity to speak at this occasion. And especially I want to thank the speakers in the first round and the specialists that we have on human rights we have heard in the first round, because I think that they have given a useful and also a valuable insight in this massacre of 1988. Especially, I think, Mr. Robertson and Professor David have illustrated that this is not only a crime against humanity, but that all the conditions are there to qualify the massacre of 1988 as genocide. I think that could be a very important conclusion of this conference. The fact that every of these distinguished professors, specialists on human rights are clear and saying this is genocide. And that gives me the possibility also to say that I'm most I want to send my deepest appreciation to the testimonies that we have heard today from survivors, from the families of those who have been murdered, because it's I'm still shocked by what happened in 1988 in the Islamic Republic of Iran, and the reason why is because these people who we are talking about, mainly young people, had no chance to hide themselves, had no chance to flee from their tortures. All these people were already locked up. All these people were already deprived from their freedom. All these people were already jailed and convicted by so-called revolutionary courts. And it's because of this fatwa of Khamenei that these people already jailed were tortured, interrogated in inquisitional sessions by the so-called death commissions, and almost hanged immediately. So what is so special to the massacre of 1988, I think, is that it was targeting a whole generation of young people and young women. And I think there is proof for that this was already planned years in advance, what happened in 1988. And what happened in 1988 is the consequence of the Iranian regime itself. The fact that this regime always tries to silence one or the other way, in the most brutal way, those who are asking for improvement of human rights, those who are asking for freedom, or even those who are asking for the sustainable solution for water. Also, that is seen by the regime as an attack on the regime. So I think that the 1988 massacre was planned. It was rigorously prepared. It was gruesome executed, and at breakneck speed with a clear target group in mind. And therefore, I think that Mr. Robinson and Professor David are right to qualify it as genocide. I want also to pay tribute to the victims by a short moment to imagine together here in the conference the situation that these murders had never taken place. Imagine that instead of this mass slaughter, all these people, many of them were teenagers, many of them were in their early 20s, had regained their freedom. That is, people were not slaughtered, but that is people, talented and driven men and women, would have seized the opportunity to rebuild their country, raise their children,
start their own business, cast their ballots in free and fair elections, then I think that without that massacre of 1988, there will be a totally different Iran today. And so this massacre of 1988 has a very deep signification, I think, for Iran. And it has been said already, but I want to recall it. The anniversary of the 1988 massacre is not only to mourn those who were slaughtered, it's simply also to remind what price has been paid for freedom and for the fight for freedom. And we have to recognize, that has already been said, but I want to recall it, that 3 decades after the massacre, the international community has, let's say it again, failed to act over this crime against humanity. We all know, it has been said, but I repeated, the events of the summer of 1988 were never officially investigated by the UN. And as we know, the instigators and the perpetrators were never indicted. And far worse, we have to say, the perpetrators to continue to enjoy impunity. And today, the regime is run by the killers of that time, occupying, we all know them, we know the names, senior government positions, including the new President Raisi, of who we all know his track record on human rights violations, and who played, as we know, a leading role in these massacres. I think that the sole benefit of, I cannot say election because it was not a fair election, but the promotion, I will say, of Raisi to the presidency is that maybe for the first time, it has drawn the world's attention to that massacre again of 1988 and to the many long-established patterns of human rights violations and murders in Iran. And I think that it would be good also that we are grateful to express our gratefulness to all the journalists, activists in social media, human rights defenders, that in the last months, since the promotion of Raisi, have reminded the world on this man's litany of abuses and crimes that run like a thread through his entire dubious career. We should also, and I want to go a little bit in detail in this, be grateful for the case of Hamid Nouri, who is standing trial in Stockholm for war crimes and murder in connection with the Mojahedin prison massacre, because as we know, it's for the first time that a member of the so-called Death Commission is facing prosecution, and hopefully this trial will not only reveal details and names of what happened, but also be an example for other countries to put people before court. Because let's not forget that in many countries in the West and in many European countries, in the existing law, in the existing legislation, there is already the possibility to put people that are suspected to be perpetrators of crimes against humanity before their courts, before their own courts, as it is the case now in Sweden. So what Sweden is doing, what the courts in Sweden is doing, is an extremely important example that needs to be followed up by the same attitude in many other Western and European countries, because in their, I repeat myself, in their legislation today, there is already the possibility to put perpetrators of crimes against humanity before their courts, even when the facts have not been done on the soil of these European or Western states.
But nevertheless, I agree with the general appeal today in this conference, that is that we need a profound official international investigation, because we cannot tolerate the fact that impunity continues, and we must not delay it any longer. It's high time, 33 years after the tragic events, to fully uncover the scope of the massacre, and it's our moral duty to do so. Because if we fail to do so, we remain not only blind to the terrible atrocities committed by these regimes, but I think, and that's even more important, we remain blind to the endless grief of the affected families and the survivors. For them, this continues, this tragedy. And this tragedy can only end when those who are responsible are sanctioned, are convicted. And not launching an official inquiry on an international level implies also that we open the door of impunity to every other regime where torture and murder are common practice. And failing to carry out an official investigation under the auspices of the UN would result, in fact, in inviting all malice regimes where human rights are trampled to continue their practices, to continue their violence against their own people. So we need urgently this official inquiry, and for what was possible after the genocide in Rwanda and after the civil war in former Yugoslavian Republic must also be possible for the massacre in Iran. It was possible in Rwanda, it was possible for the former Yugoslavian Republic, an official inquiry under UN followed by the installation of an international criminal tribunal. I think that Europe has a special role to play in this, and we always talk about human rights. We have to live to our promises, and we have, as Europe, to be a catalyst for speeding up the process for an official inquiry in this. And therefore, I will take an initiative, and that I want to announce here in this conference, that is to send a message letter officially to Joseph Borrell, the High Representative of the Union for Foreign Affairs and Security Policy, requesting him to submit, in the name of Europe, an official request to the UN for the establishment of a commission of inquiry into the massacre, and to seek support for that request from other democratic governments like the US, Canada, Australia, Japan, to take up this cause. I think that is what we need to do on the European level. Not only words, but an official request by the European Union to the UN for the establishment of that. So I conclude, 3 decades after the 88 prison massacre in Iran, it's absolutely needed to do that. And we need to do that for the sake of Iran, for the sake of democracy and freedom in Iran, but especially for their families, so that they finally know where their relatives are buried, that the victims receive their rightful place, and that impunity for crimes against humanity will finally brought to an end. And that will be the best way after 30 years for them to conclude their long period of mourning. Thank you, Mrs. President. Thank you. Thank you, Mr. Prime Minister, for your important words, and thank you for your efforts. As you indicated, European governments have an important role and need to pay more attention to human rights in adopting their policy on Iran.
it is very important that they hold Raisi and other perpetrators of the 1988 massacre to account. As you mentioned, this crime was a genocide, and justice must be restored for the families of the victims of this genocide. And as you also said, Iran and the region would be different without the Mullah's regime and its crimes and his genocide and so on. So once again, thank you again, and we will continue for a free Iran. Thank you very much. در راستای برقراری یک ایران آزاد ادامه خواهیم. Reports indicate that famous football player Cristiano Ronaldo was executed last night. Renowned director Steven Spielberg sentenced to death for expressing political opinions. Indicate world tennis champion Serena Williams, arrested just days ago, was executed for supporting the Freedom Charity Foundation. She's got a sense of humor. Freedom Foundation has been banned by the government. جبهه روی سره حالا کار نمیرسه بلافاصله شوت توی دروازه حبیب خلیلی از پشت خط 18 قدم شوت سنگین و سرکش تو دروازه کویت رو می‌درزونه و ایران 2-1 در مرز کویت جلو میفته. ببینید چه خبر میشه در با کشورم چه رفته است که زندانها از شبنم و شقایق سرشارند.
watching those clips is so sobering, and I've actually lost track. I've really lost track of the number of times I've gotten chills while watching the clips and listening to the testimony of the people who have spoken today. The other thing to reflect on, we've heard so much about the importance of the legal system from Jeffrey Robertson and Eric David that the massacre can be called genocide, and the reminder from Honorable Guy Verhofstadt as well that the legal proceedings in Sweden are incredibly important. This is the first time that one of the members of the Death Commission is on trial, and his personal support we heard there for a call for Europe to call for an independent commission of inquiry. So we are now going to stay in Europe and hear from another former foreign minister of Italy, Honorable Giulio Maria Terzi. He's been an ambassador of Italy to the United Nations in New York and has been a strong supporter of the Iranian resistance. Honorable Mr. Terzi, the floor is yours. Thank you very much. I would like very much to thank President-elect Madame Maryam Rajavi for this invitation and to congratulate her for convening this very important meeting attended by significant personalities, very distinguished personalities and guests. The clips that you have just gone through are providing an incredible evidence of the horror of the Iranian regime. And that is why this meeting is providing elements, opinions, and inputs as a very special occasion to encourage once again the international community to finally bring to justice those responsible for the 1988 massacres. It is important to note that this meeting is attended by 1,000 former political prisoners of the clerical regime, all from this movement, the MEC and the NCRI. Many of these former political prisoners were in jail for 10 to 15 years or more, and 30% of them are women. Many of them are carrying horrible signs of torture on their bodies. Many of them have one or more members of their families, and even 10 members of their families executed. And they all are witnesses of crimes against humanity committed in 1988 by the regime. The memory of the martyrs of the 1988 massacre is therefore very much alive today and is becoming more forceful every day, every day. The massacre does not only belong to the past of this criminal regime. It is one of the most significant and marking references for Iran's present and future history, because more than 30,000 political prisoners have been executed. Over 90% of them were active members of the MEC, and all of them had been summoned in front of the Death Commission, but none of them did bend about their loyalty and commitment to the MEC. They knew exactly the high price they were going to pay, but they chose to stand tall. They chose to stand tall by refusing to renounce their affiliation to the MEC. Let me also remind the prominent figure of Professor Kazem Rajavi, cowardly assassinated while he was in Geneva, and he was bringing to Geneva the evidence and the consideration, the need to react to this heinous crime of 1988 and to bring this crime under the lights of the international community. But nowadays, his powerful mission, the mission that was done in Geneva by Professor Rajavi and the reason why he was killed by the regime, his powerful mission is joined by many more voices of politicians, experts, members of the civil society from all over the world. Now it is the time to close ranks against this inhuman and bloodthirsty regime, which, with the recent sham election as president
of a mass murder like Ebrahim Raisi has really crossed the line. Let me recall to this end the words of Janez Janša, the Slovenia's prime minister, when he addressed the Free Iran World Summit 2021. And I quote, for nearly 33 years, said Prime Minister Janša, the world had forgotten about the victims of the massacre. This should change. A United Nations Commission of Inquiry is of crucial importance to shed light over the horrible 1988 massacre. Families of the victims seek a commission of inquiry so that they could finally obtain justice and closure. End of quote. While lobbyists for Iran's regime are now attacking Prime Minister Janša for supporting a UN inquiry into the massacre, the Slovenian Prime Minister call has garnered strong international support, both in Europe and in North America. And in particular, a group of European lawmakers in a letter have welcomed his position. The former Canadian Foreign Minister, John Baer, pointed to the moral leadership and courage of Slovenia. And in the US, former Attorney General Michael McKenzie said Slovenia should wear the wrath and criticism coming from Tehran as a badge of honor. Let me say that as a former foreign minister of an EU country, Italy, I believe that Prime Minister Janša's call was perhaps the most responsible act by a sitting EU Prime Minister in defense of accountability, justice, and the rule of law against crimes against humanity that have so far gone unpunished. At the same time, I don't have a choice here but to stigmatize the High Representative Joseph Borrell's clumsy attempt to distance himself by Janša declaration, statements, to distance himself by emphasizing that the president in office comments were, and I quote, most definitely not a reflection of the EU position. Well, I only note that EU officials have a legal obligation to condemn rather than condone violation of human rights. The EU's credibility and its long-standing position as a leading example of human rights are at stake. Not only Prime Minister Janša has called for a UN inquiry. On June 29, 2021, the current UN Special Rapporteur on the situation of human rights in Iran, Javaid Rehman, called for an independent inquiry into the massacre and the role played by President-elect Ebrahim Raisi as Tehran deputy prosecutor. On May the 3rd this year, more than 150 UN officials and renowned international human rights and legal experts wrote to the UN High Commissioner for Human Rights, Michelle Bachelet, calling for an international commission of inquiry into the massacre. Signatories to the open letter include former UN High Commissioner and Irish President Mary Robinson, former UN Deputy Secretary General, 28 former UN Special Rapporteurs on Human Rights, and the chairs of previous UN commissions of inquiry into human rights abuses in Eritrea and North Korea. Furthermore, Amnesty International's Secretary General Agnes Kalamar said on June 19, 2021, and I quote, that Ebrahim Raisi has risen to the presidency instead of being investigated for crimes against humanity of murder, enforced disappearance and torture is a grim reminder that impunity reigns supreme in Iran. We continue to call, said the Secretary General of Amnesty International, we continue to call for Ebrahim Raisi to be investigated for his involvement in past and ongoing crimes under international law, including by states that exercise universal jurisdiction. End of quote. In light of this, High Representative Borrell should end his business as usual approach with the regime, the Iranian regime, led by mass murderers, and should strongly encourage all EU member states to join Slovenia instead of distancing himself from Mr. Janša's declaration. Should encourage all EU member states to join that statement of the Prime Minister of Slovenia
in demanding accountability for Iran's greatest crime against humanity. The very questionable approach shown by the High Representative of the European Union raises serious concern. First of all, on the one hand, he has blamed the Iranian regime as a threat to international peace and security, together with its support for militias and non-governmental military forces, while he was referring, Mr. Borrell, to the drone attack against an Israeli tanker in the Persian Gulf some time ago. But on the other hand, he did send his emissary, Mr. Enrique Mora, to the inauguration ceremony of President Raisi, legitimizing thus one of the major responsible for terrible crimes against humanity. There are thousands and thousands of people out there expecting for a much more assertive response by the international community, in particular by the European institutions, a really assertive response to the malign activities of the mullahs regime instead of practicing an absurd appeasement that we have seen until now. Now it is the time to change course. Our call, as that of the thousands of innocent victims and their families, must not longer be postponed. Thank you, Madam President. Thank you, Mr. Minister Tersi. The movement for justice has deep roots in the Iranian society, and more than 90% of those executed were members of the PMOI. Fortunately, in recent years, with efforts of all advocates of human rights, including yourself, the world is more aware of the crimes committed by the regime in Iran. As I said in my remarks, I fully agree that these former political prisoners are a great asset in the struggle of the Iranian people for freedom. And they have suffered a lot, but they are determined to put an end to this brutal regime. And as you said, an investigation must start about the perpetrators of this genocide and crime against humanity, and Europe must be firm vis-à-vis this regime. Once again, thank you very much for being with us today. And your position about Mr. Yansha was very important, especially in Europe, must be take a courageous stance like him from Mullah's regime. Once again, thank you very much. Thank you, Mr. Terzi. As always, a very clear speech outlining the policy that the international community should take, reminding the conference that Europe has a legal obligation to support the international inquiry into the 1988 massacre. Now allow me to introduce our next speaker, a former judge at the General Court of the European Union. Honorable Valerius Chuka, over to you. Mr. Terzi, you can leave this room and go to the main session right now. Dear participants, you can leave this room and go to the main session. Chuka, former civil, military and European judge, and now university professor teaching Roman law, comparative private law, and philosophy of European law in Romania and other universities of abroad at all levels, license, LLM, and PhD studies. I'm confirming by this intervention in this honorable panel of the webinar conference concerning the possibilities and the necessity
to create of an international independent organism and even tribunal for investigation the 1988 massacre in Iran, the fact that following a long way of the affirmation of the principle of the imperative of justice concerning the crimes against humanity, I've signed, beside other colleagues and all personalities, the famous appeal of 3 May 2021 addressed to United Nations Commissioner for Human Rights, Michelle Bachelet, calling for a commission of inquiry into the 1988 massacre. I think the Iranian government has to answer any question raising from all allegations regarding the massacre, starting from the tradition of Roman law principle in procedural law, ius actionum, qui tacit cum log videbetur consentire videtur, he who remains silent when is accused, in fact, admit the allegations or injunctions. In the European continental law, but also in the Islamic law, the Tacitus consensus is still preserved. So, to avoid other presumptions, I think it is the time to start this process. I've sustained this imprescriptible procedure even concerning the crimes against humanity during the 1989 anti-communist revolutions. By an article published a few years ago in the ancient and important Romanian review Convorbiri Literare, Literary Conversations, I've sustained even the continuation of a necessary process of communism in the cases similar to Iranian 1988 massacre. As in the cases of the dangerous corruption, see Afghanistan today, we believe in the imprescriptibility of all crimes against humanity. It is the time for international action because we have enough empathy for the victims and their relatives and friends. Hello, Don't Mr. forget, the justice is an universal value, Can you unmute your microphone, please? Ideal. It is a unificatory juridical principle, Good. a very Are you ready humanist to goal do your speech to after this? eliminate the privilege of the impunity and public abuse. Okay. Can you Thank just you. turn And your good success camera a little for toward yourself? all of us. The camera.
An incredibly unique aspect of this conference is that we're able to hear personally from some of the former political prisoners who represent the 1,000 former political prisoners attending from Ashraf 3 in Albania and from families of the 1988 massacre victims. We're now going to hear from former political prisoners, Ms. Parveen Kuhi, Dr. Khadijeh Ashtiani, Dr. Javed Ahmadi, Mr. Nezamir Mohammadi, Mr. Azad Ali Haji Louis, and Mr. Abdul Fazl Mazoun from Ashraf 3. They have all been imprisoned between 5 and 7 years each under the clerical regime in Iran, and I invite them now to take the floor. با سلام به خواهر مریم عزیز و همچنین به مهمانان گرامی، حضار محترم و همه خواهران و برادران. خانم مریم، میخواستم اول از همه از شما تشکر کنم که پرچمدار جنبش دادخواهی شدین و به ما هم امکان و فرصت این رو دادین که در این جنگ مقدس شرکت کنیم تا بتونیم ذره ای از دینی که نسبت به اون سربداران به گردنمون هست رو ادا کنیم. آن عاشقان شرزه که با شب نزیستند، رفتند و شهر خفته ندانست کیستند. فریادشان تموج شط حیات بود، چون آذرخش در سخن خیش زیستند. من پروین کوهی هستم از زندانیان دهه 60 که در اردیبهشت سال 61 دستگیر شدم و به مدت 5 سال و نیم در زندانهای اوین و گوهردشت بودم. حدود 1 سالش رو در زندان انفرادی گذروندم و شهریور سال 66 بعد از اینکه بهم حکم دادند به زندان دستگرد اصفهان منتقل شدم. من در دوران زندان شاهد اعدام‌های گسترده‌ای بودم. شب‌هایی که مثلا تو سال 61 صدای تیر خلاص اعدام‌ها تا 600 نفر هم به گوش می‌رسید و این خط خمینی بود، چون بقای خودشو در فنای مجاهدین تا آخرین نفر می‌دونست. همونطور که همه میدونین قتل عام فقط در تهران نبود، شهرستان‌ها رو هم شامل میشد، ولی در این سالیان کمتر از اعدام‌های شهرستان‌ها صحبتی به میان اومده. من به عنوان یکی از شاهدین قتل عام خواهران مجاهد در زندان دستگرد اصفهان میخواستم مشاهداتم رو با شما در میان بذارم. وقتی که همون شهریور 66 وارد زندان اصفهان شدم، مدتی تو انفرادی بودم. بعد که به بند عمومی منتقل شدم، تعداد زندانیای سیاسی زن خیلی کمتر از اوین بود. بچه‌هایی که از قبل اونجا بودن میگفتن عده‌ای حکم داشتن که اعدام شدن، یه تعدادی هم آزاد شدن. علاوه بر مجاهدین چند نفر هم از سایر گروه‌ها بودن که اونها رو تا عید سال 67 آزاد کردن و فقط هواداران مجاهدین باقی مونده بودیم. روز 7 یا 8 مرداد سال 67 ما رو تک به تک با چشم‌بند به یه اتاق بیرون محوطه بند صدا کردند و چند تا سوال پرسیدند. وقتی که من به بند برگشتم متوجه شدم که فقط من و 1 نفر دیگه هستیم که برگشتیم و بقیه برنگشتند. از زندانبان‌ها به صورت تلویحی شنیدم که اونها اعدام شدند. این موضوع منو تو شوک و ناباوری زیادی فرو برد و از اونجایی که ملاقات‌ها قطع شده بود و تمام وسایل ارتباط جمعی از رادیو، تلویزیون، روزنامه همه چی رو گرفته بودن، من دقیقاً نمیدونستم چه اتفاقاتی داره میفته تا اینکه 3-4 ماه بعد که ملاقات‌ها آزاد شد از طریق خانواده‌ام متوجه شدم که قتل عام‌های گسترده‌ای هم در تهران و هم در شهرستان‌ها بوده و اینکه شهدای زندان اصفهان رو تعدادی از اونها رو در باغ رضوان دفن کردند. اینجا میخواستم از تعدادی از خواهرای مجاهدی که تو اون قتل عام با نام مسعود سربدار شدن ازشون یاد کنم. قدسی هواکشیان که دانشجوی دانشگاه تهران بود، اون هم از زندان اوین به زندان دستگرد اصفهان منتقل شده بود که از وقتی اون رو دیدم بسیار سرحال و پرروحیه بود و بارها اون رو در حال خوندن ترانه من شمعم شمع شبانه به یاد سردار موسی دیده بودم. کبرا ورپشتی که در پرسه بازجویی به شدت شکنجه شده بود به طوری که حالت راه رفتن طبیعیش را از دست داده بود. فردوس حبیب اخیاری که به خاطر تماس با برادرش دستگیر شد و خیلی به سازمان و برادر مسعود عشق می‌ورزید.
فریبا احمدی و خواهرش فرهناز احمدی که فقط به خاطر یک تماس دستگیر شده بودند. برادر دیگرشون محمد با 15 سال حکم در همون زندان دستگرد اصفهان در قتل عام‌ها سربدار شد. یه برادر دیگرشون به نام منصور در 26 سالگی در قتل عام زندان عادل آباد شیراز سربدار شد. کسانی که من ازشون اسم بردم برخی از افرادی بودند که در بند عمومی بودند. ممکنه کسانی هم توی بند انفرادی بوده باشند و از اونجا برای اعدام برده باشند که من اطلاعی از اونها ندارم. اینجا میخواستم مجدداً از فریبا احمدی یاد کنم که خیلی روحیه بالایی داشت. روی دیوار بند شعار درود بر ارتش آزادی بخش ملی ایران رو نوشته بود. یک بار دشخیمی به اسم بازجو عبدالله اونو صدا کرد تا وضعیتش رو ارزیابی کنه. این جوابو بهش داد. این جوابو وقتی برگشته بود تو بند با صدای بلند بین همه ما تعریف کرد و من دیالوگش کاملا به خوبی یادمه. من عین جملاتش رو میگم. گفت من در جواب بازجو عبدالله گفتم الان میگم 10 بار دیگه هم بپرسین تکرار میکنم. من با تمام وجودم سازمان رو قبول دارم. مواضعم تغییر نمیکنه. هر کاری هم خواستین با من بکنین. درود به همه اون شهدا و اون ستاره ها که همه ما به اونها سرفرازیم. و حالا خواهر مریم، ما پشت سر شما پرچم جنگ بلند کردیم و تا به محاکمه کشوندن سران رژیم از جمله خامنه‌ای، رئیسی، اژه‌ای و همه عاملان و آمران اون قتل عام خونین دست بر نخواهیم داشت. من هم برای همین زنده‌ام و نفس میکشم. با تشکر از همه شما که به صحبتام گوش دادید. اینجا آخر دنیاست، قفس و واحد مسکونی، جنایت تکان دهنده علیه زنان زندانی. ماها ممنوعیت و محرومیت از حق بینایی، تکلم و هر گونه حرکت و حتی هر گونه صدا و ناله کردن زیر شکنجه. ماها شکنجه مستمر بدون یک روز توقف. با سلام به خواهر مریم عزیز و با سلام و درود به میهمانان گرامی، ضمن تشکر از حضور و حمایت شما از جنبش دادخواهی که باعث پشتگرمی ماست، در ابتدا خودم رو معرفی می کنم. من خدیجه آشتیانی پزشک عمومی هستم. مدت 5 سال در زندان بودم، زندان اوین و قزلحصار. اون زمان در زندان قزلحصار همه ما بدون چشم‌بند بودیم و من به کرات حمید نوری رو دیدم. اون همیشه همراه مقیسه‌ای یا همون ناصریان بود. من امروز به دادخواهی خون 30,000 سربدار قتل عام شده که برادرم یکی از اونهاست اومدم. برادرم 19 سالش بود که به جرم هواداری از سازمان دستگیر و زندانی شد. اون در زندان قزلحصار و گوهردشت بود تا اردیبهشت 67 حمید نوری و مقیسه‌ای حدود 120 تن از زندانیان از جمله برادرم رو از بندهای مختلف زندان گوهردشت جدا کردند و به اوین فرستادند. قبل از انتقال همه زندانیان رو از تونلی که توسط پاسداران وحشی تشکیل شده بود عبور دادند و همه اونها رو مورد ضرب و شتم قرار دادند. همون موقع ما شنیدیم این عده رو برای اعدام به اوین بردن، ولی نمیخواستیم اینو باور کنیم. آخرین ملاقات برادرم 3 مرداد 67 بود. اون به مادرم گفته بود 2 روزه که درب اتاقها رو بستن، تلویزیون رو بردن و به ما غذا ندادن. گفتن همه شما رو میخوایم اعدام کنیم، نیازی به غذا نداریم. اون موقع هنوز عملیات کبیر فروغ جاویدان شروع نشده بود و این نشون میده که این تصمیم و قتل عام زندانیان برنامه از قبل طراحی شده بود.
موقع دیگه ملاقات ها قطع شد، ولی ما برای پیگیری وضعیت برادرم به جلوی زندان اوین میرفتیم. نهایتاً در 27 آبان 67 پاسداری به خونه ما اومد و گفت برای گرفتن ساک مهدی به کمیته تهران پارس بریم و اینجوری خبر اعدامش رو به ما دادن. اون روزگار ارتباطات مثل امروز نبود. در هر خیابونی در تهران شهیدی بود. مقاومت خانواده ها حماسی بود، ولی صدای ما به هیچ جا نرسید و دنیا خبردار نشد بر مجاهدین چی گذشت. اما امروز خوشبختانه با پرچمداری خواهر مریم جنبش دادخواهی جهانی شد و ما پشتیبانانی چون شما داریم. در جریان این قتل عام تعداد زیادی از همبندیان من اعدام شدند، از جمله مژگان سربی، تهمینه ستوده، فرشته حمیدی. ناهید تحصیلی همراه برادرش اعدام شد که پیشتر از اون یک برادر و خواهرش فهیمه که دانشجوی سال آخر پزشکی بود اعدام شد. مریم بهمن‌آبادی که به جرم سر موضع بودن دائم اون رو در قزلحصار برای تنبیه به زیر هشت می‌بردن، همراه برادرش رضا بهمن‌آبادی که دندان پزشک بود اعدام شد و بسیاری ستارگان شبکوب دیگه. این جنایت فقط مختص 67 نبود، جنایت علیه بشریت تا همین امروز ادامه داره. اما ای کاش اون پدران و مادرانی که در اون سالها مقاومت کردند امروز بودن و میدیدن که چطور خواهر مریم پرچم دادخواهی بلند کردند و دنیایی رو برانگیختن که همه با هم میگن نه میبخشیم و نه فراموش میکنیم و ما تا به محاکمه کشاندن سران این رژیم دست از مبارزه بر نمیداریم. درود بر شما. با تشکر از خواهران عزیزم پروین و دکتر عاطفه عزیز و شهادت‌های تکان دهنده‌ای که در اینجا بیان کردیم که البته اینها تنها گوشه‌ای از جنایات بزرگیه که انجام شده. همونطور هم که گفتین دنیا خبردار نشد که بر مردم ایران چه گذشت. این جمله معروف اشرف شهیده، اشرف شهیدان. البته شک ندارم که با پایداری و دادخواهی شما خواهران مجاهدم در کنار برادرانتون این صف طولانی حتما عاملین این جنایت هرچه سریعتر به عدالت سپرده خواهند شد و روز رهایی مردم ایران از شر این جنایتکاران فرا خواهد رسید. درود بر همه شما. امروز همسلولی من را برای اعدام بردند. برایم خیلی سخت بود که برای همیشه با او خداحافظی کنم. او زنی بود که پای اعتقاداتش ایستاد و مقابل رژیم زانو نزد. آخرین لبخند و آخرین خداحافظی. We'll come back to listening to the testimony from the former political prisoners in just a moment. But first, I'd like to invite the Honourable John Baird, former Foreign Minister of Canada, to the stage. He is known for his strong belief in a firm policy on Iran. And during his time as Foreign Minister, Canada cut off diplomatic relations with the regime in Iran. Honourable John Baird, you have the floor now. From Canada to everyone who's participating around the world. I am so thrilled to be and honored, humbled to be asked to participate today. I want to give a special hello to all of my friends at ASHAP 3, to all of my NCRI friends around the world. A special hello to those NCRI supporters, those supporters of freedom, democracy, and human rights and the rule of law who are inside Iran now.
let me tell you, Canadians stand with you in your struggle. While we believe in a whole range of values in Canada, two important values that we have here are impunity and accountability. We're not here just to commemorate the courage and the sacrifice of 30,000 people who were killed by this regime in 1988. We're here to recommit ourselves to calling out what happened in 1988 for what it was. It was a massacre that was a crime against humanity. All it takes for evil to succeed in this world is for good people to do nothing. And that's why it is so essential that we call it out for what it is and that we seek justice for those courageous people who gave their lives in the fight for a better Iran. There's no doubt that the executions that took place in 1988 were purely based on a fatwa from the Ayatollah, targeting political prisoners, 90% of whom were affiliated with the MEK and now NCRI. The death commissions, 3-member death commissions, acted in a brutal way. And this is an important part of the history of Iran. But let's be very clear, it's not all about history. It's about things going on today, because far too many people who have blood on their hands have continued to have roles as prosecutors, as judges, and as senior people in the government of Iran. And no one has more blood on their hands than the man who currently presents himself as the president of Iran, Ebrahim Raisi. The continued threats of human rights defenders today that are subject to huge threats and harassment, intimidation, and attacks on them just for trying to seek information and justice and wanting to know the whereabouts of their loved ones and their final resting place is truly disgusting. Positions of power must be held accountable for what happened in 1988. And the failure of the international community to confront this can be resolved by the United Nations, by the European Union, and like-minded friends and allies of the Iranian people to go after those that are accountable. Because if we fail to go after them, they will only be emboldened to do it again. And we know the way this government operates. Its support for international terrorism in every corner of the world, its atrocious human rights record in Tehran and throughout the country, its nuclear program, its abysmal handling of both the economy and of this COVID-19 crisis, they cannot be emboldened. We must confront this evil and call it out for what it is, genocide and a crime against humanity. And we must not let Raisi show up in any international forum where he doesn't face accountability for what happened in 1988. I was particularly struck when I learned about the courage that political prisoners showed when they had an opportunity to disavow their support for the values that we all hold share. They stood firm, showed great courage, and spoke out and would not repudiate what they stood for. And we've got to show the same courage in commemorating their sacrifice and fighting impunity and fighting for accountability. They paid a very high price in the fight for freedom, and we need to do the same. I believe that there is hope for the people of Iran, whether it's students, whether it's unions, whether it's women's groups, whether it's academics, whether it's human rights defenders, whether it's the huge amount of support that the NCRI has gathered right around the world. There is huge hope. But let me tell you this, the NCRI, the activists, whether in Ashraf 3, whether it's in every corner of Iran and friends all over the world, are ready to continue the fight for human rights, for freedom, for dignity, and we must show great resolve. And finally, I think we need to acknowledge the leadership of the NCRI. Madam Rajavi, we pay homage to you. We pay homage to your 10-point plan to change Iran. We pay homage for your leadership in fighting for impunity and for accountability. We pay homage and for your courage in the fight to hold the mullahs accountable, to hold those who were involved in the death squads, those involved in the crime against humanity accountable. People will remember, the Iranian people will remember when they get freedom one day who stood with them. And Madame Rajavi, I am so thrilled to join Canadians in so many different walks of life, so many different political parties who come together to join you in your struggle for the values and agenda that you have put forward. Let us recommit ourselves
to fight Raisi. Let's recommit ourselves to push for against impunity and to fight for accountability. And let's hope that one day we can all meet in Tehran, where the Iranian people can reach their full potential and live in a genuinely prosperous, free country. Thank you so much for having me, for visiting from Canada. I salute all of you, particularly all of my friends at Ashraf 3. Thank you very much. And again, greetings from Canada. Thank you, Mr. Minister John Baird, for being with us today. You have always supported Iranian people in their quest for freedom with your courageous and firm positions. As you have always stressed, the policy of the international community vis-à-vis this regime must be revised, and the world must pay attention to the Iranian people's demand by sending the regime's leaders, especially Khamenei and Raisi, to an international court for genocide and crime against humanity. I hope you success, and I'm sure that justice will prevail. Thank you very much. All that it takes in this world for bad things to happen is for good people to do nothing. Thank you so much to Honourable John Baird for those very clear words. We're going to head from Canada now back to Albania, to Ashraf 3, to hear more of the stories from the former political prisoners who bear witness to these bad things, even horrific things. We're going to hear now from Dr. Javad Ahmadi and Mr. Nezamir Mohammadi. Let's head back there now. با گرمترین سلام ها به خواهر مریم که با پرچمداری جنبش دادخواهی اجازه ندادند یک قطره از خونهای شهیدان سرفراز مقاومت به هدر رود. خواهر مریم، شما این جنبش را در مدار تازه‌ای به یک کارزار بین المللی تبدیل کردید. من جواد احمدی، پزشک و متخصص جراحی کلیه هستم. آشناییم با سازمان از سال 1350 بعد از ضربه شهریور 50 و دستگیری کادرهای سازمان از جمله برادرم مجاهدم محمود احمدی بود. در سال 1353 همراه با برادرم احمد توسط ساواک دستگیر شدم و در کمیته مشترک تحت شکنجه قرار گرفتم و مدتی بعد از همان کمیته مشترک آزاد شدم، اما احمد در زیر شکنجه در کمیته مشترک به شهادت رسید. از ابتدای انقلاب ضد سلطنتی در ارتباط با سازمان قرار گرفتم و در 13 تیر 1360 دستگیر و به اوین منتقل شدم و بار دیگر تحت شکنجه قرار گرفتم. در عاشورای مجاهدین در 19 بهمن 1360 برای شکستن روحیه مرا به محلی که جسد مطهر و غرق به خون شهدای عاشورای مجاهدین بر روی زمین برفی اوین آرمیده بودند بردند. با سردار موسی و اشرف شهیدان و یارانشان در همانجا تجدید عهد کردم. بعد از 13 ماه از زندان اوین به زندان قزلحصار منتقل شده و در اواخر سال 1364 مجدداً به زندان اوین منتقل و پس از 5 سال از زندان آزاد شدم. در زندان اوین با مجاهد شهید وحید ذاکری همبند بودم. نام وحید را با یاد او دارم تا تعهدی باشد برای ادامه راه او تا سرنگونی رژیم. مجاهد شهید مصطفی پورتباخ دیگر مجاهد همبندیم بود که بسیار شکنجه شده بود و با رسیدگی و مراقبت پزشکی مرهمی بر شکنجه های او بودم. همچنین یاد مجاهدین شهید دکتر صادق اقمشه، دکتر حسن ارفع
دکتر فهیمه احمدی، دکتر فرزین نصرتی را گرامی می‌دارم. آنها جلوداران پزشکان، هواداران سازمان بودند و تحت شکنجه‌های شدید قرار گرفتند. خواهر مجاهدم شهید اشرف احمدی سال 1354 توسط ساواک دستگیر شد و تحت شکنجه‌های وحشیانه قرار گرفت. او از سال 1350 نقش فعالی در تشکل مادران مجاهدین و ارتباط فعالی با مجاهد شهید فاطمه امینی داشت. اشرف با وجود 4 فرزند از همه چیز گذشت و سازمان مجاهدین و برادر مسعود برایش همه چیز شد. اشرف دفاعیات برادر مسعود را از بیدادگاه به بیرون منتقل می کرد و به مجاهد شهید مجید شریف واقفی می رساند. اشرف کمی قبل از انقلاب ضد سلطنتی به دنبال تظاهرات توده‌ای مردم از زندان آزاد شد. اشرف در 1360 بار دیگر دستگیر شد و تحت شکنجه شدید قرار گرفت. به عنوان یک زندانی سرموضع، دژخیم لاجوردی نسبت به او خصومت و کینه شدیدی داشت. اشرف در جریان قتل عام 30,000 زندانی در سال 1367 در زندان اوین سربدار شد. رژیم می‌خواست با ریشه‌کن کردن مجاهدین آنها را از خاطره‌ها هم بزداید، اما سخت در اشتباه بود. غافل سالار این مقاومت اجازه نداد یک قطره از آن خونها به هدر رود و آن خونها را به دینامیزمی برای سرنگونی این رژیم تبدیل کرد. جنبش دادخواهی شهیدان که از همان مرداد ماه 67 شروع شد و با نامه‌ها، پیام‌ها، سخنرانی‌ها و اطلاعیه‌های برادر مسعود ادامه یافت، نه صرفاً یک کار حقوقی یا سیاسی، بلکه جزئی از یک کارزار بزرگ سرنگونی است. وقتی دادخواهی به اکمال می‌رسد که فاشیسم دینی سرنگون شده باشد، به یاد آن 30,000 جاودان فروغ آزادی و قتل عام شده سال 1367 مشعل‌های فروزان پایداری بر سر آرمان مجاهدین درود می‌فرستیم و متعهد به استمرار جنبش دادخواهی و محاکمه دژخیمان و جلادان هستیم. درود، درود، درود. برده شدند، اما طنین فریادشان برای آزادی همچنان بر لبان جاری است. آنها بین انکار مجاهدین یا اعدام به فاشیسم مذهبی نگفتند و بهای آزادی را با جانهایشان پرداختند. با عرض سلام خدمت خواهر مریم عزیز و سپاس و تقدیر و تشکر به خاطر همه تلاش‌هایتان در امر جنبش دادخواهی برای 30,000 سربدار سرموضع و همچنین عرض سلام و تقدیر از همه نظریه پردازان و صاحب نظرانی که امروز در این کنفرانس شما و ما را همراهی کردند تا بتونیم آمران و عاملان قتل عام 67 را به محاکمه بکشانیم. و با عرض سلام خدمت همه خواهران و برادرانی که در این جلسه پرشکوه حضور دارند. من نظام میر محمدی اجازه میخوام خودم را به عنوان یک حقوقدان و وکیل دادگستری معرفی کنم که هم قضاییه جلادان را تجربه کردم و هم به مدت 1.5 سال در زندان‌های اوین و گوهردشت شکنجه و بدرفتاری و خلاصه تا بی‌نهایت رفتن را تجربه کردم.
من به طور حرفه‌ای کار وکالت را از بهمن ماه 1355 شروع کردم. بعد از اینکه جنبش ملی مجاهدین اعلام شد، اعلام هواداری کردم و از اون به بعد تلاش می‌کردم که در کارهای مربوط به هوادارانی که در درگیری‌ها با پاسداران، حزب اللهی‌ها و چماقداران حکومتی مضروب یا مجروح و یا حتی به شهادت می‌رسیدند، پرونده اونها را دنبال کنم. در فاز سیاسی بیش از 110 پرونده در شهر تهران، از شهر ری تا خود نواحی مختلف دادسراهای تهران تا شمیران را به عهده داشتم. همچنین در 2 پرونده قتل، یکی مربوط به مجاهد شهید شکرالله مشکینفام در مشهد و دیگری سیاوش شمس در اصفهان که درجه‌دار نیروی هوایی و هوادار مجاهدین بود و در اثر حمله اوباش و حزب اللهی‌ها به شهادت رسیده بود، رسما وکالت داشتم. ولی در این پرونده ها مطلقاً به هیچ جواب حقوقی و قضایی نرسیدیم. علت بسیار واضح بود. قضاییه جلادان که در رأسش آخوند بدنام بهشتی، موسوی اردبیلی، صادق خلخالی، محمدی گیلانی و در زندانش دژخیم بدنام اسدالله لاجوردی بود، طبیعی بود که این پرونده ها راه به جایی نبره. شرح شکنجه ها و اعدام هایی که در اوین و یا گوهردشت شاهدش بودم، خود مثنوی 70 من کاغذ است که در این خلاصه و در این زمان کوتاه نمی گنجه و انشاءالله به فرصت دیگری موکول میشه. ولی اجازه میخوام در رابطه با قتل عام 67 و آنچه که امروز هم بسیاری از نظریه پردازان و صاحب نظران بهش اشاره کردن، به 2 نکته حقوقی به صورت خیلی مختصر اشاره کنم. اول اینکه مطابق ماده 6 از اساسنامه دادگاه جنایی بین المللی لاهه، کشتن یا آسیب جدی وارد کردن یا دشوار کردن شرایط زندگی به قصد نابود ساختن کل و یا بخشی از یک گروه ملی، قومی، نژادی یا مذهبی نسل کشی محسوب می شود. بنابراین مطابق همین تعریفی که ماده 6 میکنه، هر 2 فتوای خمینی که برای نابودی مجاهدین بوده دقیقاً از مصادیق بارز نسل کشی محسوب میشه. همچنین مطابق ماده 7 همین اساسنامه، یعنی دادگاه جنایی بین المللی، قتل، شکنجه، آزار و تعقیب یک گروه یا جمعیت مشخص به دلایل سیاسی، نژادی، ملی، قومی، فرهنگی، مذهبی و جنسی در اعداد جنایت علیه بشریت است. بنابراین آنچه که علیه مجاهدین از فاز سیاسی ارتکاب شده، چه رسد به قتل عام سال 67، همه در اعداد جنایت علیه بشریت و به طور اخص نسل کشی محسوب میشه، چون با فتوای خمینی شخصاً اراده کرده بود که کل مجاهدین را نابود کنه. در همین رابطه خوبه که به فاکت هایی اشاره کنیم، به خاطر اینکه این جنایت اصطلاحی هست در حقوق که جنایت هرگز مشمول مرور زمان نمیشه. بنابراین آمران و عاملان این برای همیشه قابل پیگرد هستند که صاحب نظرانی که امروز هم صحبت کردن به این موضوع اشاره کردند. اما اجازه بدیم به 2 فاکت از خود رژیم اشاره کنم. آخوند علی فلاحیان که سالیان زیاد وزیر اطلاعات رژیم بود، در خرداد ماه 96 میگه در رابطه با مجاهدین و تمام گروه‌هایی که محارب هستند حکمشان اعدام است. امام فرموده که حکمشان اعدام است. امام مرتباً تأکید داشت که مواظب باشید اینها از دستتان در نروند. پس بنابراین دلیل اثباتی و متقن در رابطه با نسل کشی با فتوای خمینی.
فاکت بعدی مربوط به آخوند مصطفی پور محمدی که از طرف وزارت اطلاعات در سال 67 عضو هیئت مرگ بود و در شهریور 65 که در اون زمان به اصطلاح وزیر دادگستری کابینه آخوند شیاد روحانی بود، میگه که افتخار میکنیم که دستور خدا را در رابطه با مجاهدین اجرا کردیم. و بعد ادامه میده که جنگ ما با مجاهدین تمام نشده و هر کجا ما مشکلی داریم زیر سر مجاهدین است. از قتل عام 67 تا الان 33 سال گذشته. تمام آمران و عاملان و سردمداران رژیم که از این موضوع هم دفاع کردند، از رئیس جمهور وقتش، نخست وزیرش و رئیس مجلسش تا بقیه، 33 سال گذشته اینها تلاش کردند این را پنهان کنند و مخفی نگه دارند. اما متقابلاً بوده رهبری مقاومت و به طور خاص خواهر مریم که پرچم این جنبش را به دست گرفته و اجازه نداده که به فراموشی سپرده بشه. رژیم حتی تا به حال از این موضوع آنچنان پنهانکاری کرده که محل دفن شهیدان را به خانواده هاشون اطلاع نمیده که این خودش به لحاظ حقوقی استمرار جنایت علیه بشریت است. بنابراین با 3 دهه پشتکار مقاومت و به طور خاص تلاش‌های ستایش‌انگیز حقوقی و سیاسی خواهر مریم، قتل عام به عنوان یک موضوع جهانی مطرح شده و به مجمع عمومی ملل متحد راه یافته. بنابراین من هم به عنوان یک حقوقدان وظیفه آرمانی خودم میدونم که با ادای احترام به همه یاران شهیدم و همبندانی که با آنها بودم که سربدار شدند برای دادخواهی شهیدان قتل عام 67 و قرار دادن آمران و عاملان این جنایت در برابر دادگاه و میز محاکمه و اجرای عدالت از هیچ تلاشی فروگذار نخواهم کرد و بدین وسیله حاضر میگویم. درود بر شما. هر شهر زادگاه شهیدی است و هر شهید شعله امیدی. تا میهن اسیر ما با ذره ذره وجودش و با هر قدم از خاک تبدارش روایتگر حماسه فروزان باشد، حماسه مقاومت برای آزادی. So we'll stay in Ashraf 3 now and hear from 2 final former political prisoners, Mr. Azad Ali Haji Louis and Mr. Abdul Fazl Mazoun. با سلام به خواهر مریم و با سلام و درود به شما برادران گرامی و خواهران. من آزادعلی حاجی هستم. در سال 63 به جرم هواداری از سازمان پر افتخار مجاهدین دستگیر و به 6 سال زندان محکوم شدم. در زندان‌های اوین، قزل‌سار و گوهردشت بودم. 18 مرداد 67 در اتاق دادیاری با اعضای هیئت مرگ روبرو شدم. یعنی حسین علی نیری، محمد رضا اشراقی، مصطفی پور محمدی و ابراهیم یونسی روبرو شدم. بعد از چند سوال جواب کوتاه از اتاق بیرون آمدم.
در ساعت 8:10 صبح تا ساعت 12 در راهرو مرگ بودم. زمانی که در راهرو مرگ بودم، حمید عباسی یا حمید نوری فعلی که معاون دادیار گوهردشت بود، اسامی 30 نفر را خواند که تعدادی از همبندان خودم هم بودند، مثل ابوالقاسم حاج آقایی، عباس پورساحلی، عباس یگانه جاهد، محمد رضا جوکار، محمد جنگزاده و مسیحا قریشی و غیره، که آنها را به انتهای راهرو بردند که بعدها فهمیدم سالونی به اسم حسینی بود برای اعدام بردند که همه سربه‌دار شدند. در ساعت 12 شب من و 5 نفر از همبندانم را به سلول برگرداندند. در حالی که اسم من جزء اعدامی‌ها بود، پاسدار بهم گفت برو بند. در 19 مرداد ناصریان که اسم اصلی محمد مقیسی بود، دادیار زندان گوهردشت بود، وقتی در سلول مرا دید گفت ای خبیث، تو چرا زنده مانده ای؟ دیروز باید اعدام می‌شدی. بعد مرا از سلول به زیر 8 برد و 2 برگ کاغذ به من داد. گفت یکی را وصیت نامه‌ات را بنویس و دیگری لوازمی که در زندان داری. بعد رو به پاسدار کرد، گفت این را ببر انفرادی تا شنبه تعیین تکلیف بشه. این انفرادی معروف شده بود به برزخ، چون زیرا اعدامی‌ها در آن بودند. من 20 روز در انفرادی بودم که روزهای سختی برایم بود. من قبلا هم در انفرادی بودم، ولی این بار فرق می‌کرد، چون هر روز تعدادی را برای اعدام می‌بردند. من تا 7 شهریور در انفرادی بودم که سلول‌ها را باز کردند. ناصریان شروع به برخورد با افراد می‌کرد. وقتی به سلول من رسید، شروع به تهدید من کرد. گفت اگر دست از تشکیلات برنداری، تو رو برمیگردونم اینجا نگه می‌دارم تا بپوسی. و بعد کلیه زندانی‌ها را سرجم کردم. وقتی کلیه زندانی‌های گوهردشت سرجم شدم، دیدم 150 نفر بیشتر نموندن، در حالی که کلیه بندها قبل از اعدام‌ها پر بود. در سال 68 نامه‌ای به خانواده من دادند که در آن گفته شده بود که آزادعلی معدوم شده، به قسمت اجرای احکام اوین مراجعه و شماره قبر آن را بگیرید، در حالی که شماره قبری وجود نداشت، چون تمام اعدامی‌ها را یکجا دفن کرده بودند. در پایان اضافه کنم من 4 دختر، 1 پسر دارم که خیلی دوستشان داشته و دارم، ولی بعد از قتل عام‌ها، به خصوص بعد از قتل عام‌ها در طول 6 سالی که حبس دیده بودم، به خصوص قتل عام‌های مرداد 67، دیگر نمی‌توانستم به زندگی ادامه دهم. قدم در راه مبارزه گذاشتم. من انسانیت، عشق و فدا را از بچه‌های مجاهدین در زندان یاد گرفتم که باید جان ناقابل را فدا کرد تا خلق به آزادی برسد. آزادی را در سینه طلایی به کسی هدیه نمی‌دهند. آزادی گرفتنی است. البته امروز پرچم دادخواهی اون قهرمانان در دست‌های پرتوان خواهر مریم، که خواهر مریم از که نمیذاره خون اون قهرمانان پایمال بشه. با تشکر از همه شما. حماسه‌ای که فراموش نمی شود. این داستان زنان و مردانی است که به عهد خود برای آزادی مردم و میهنشان وفا کردند. با ستم و سرکوب و با دجالگری و جنگ افروزی به نبرد برخاستند. درخشان ترین کلمات را در تاریک ترین دوره تاریخ ایران با خون خود نوشتند.
با درود به شهیدان قتل عام 67 که تا پای جان به عهد و پیمانشان با خدا و خلق وفا کردند و با خروش مرگ بر خمینی درود بر رجوی به خمینی و آل خمینی نگفتند. با اجازه خواهر مریم میخوام گزارش بسیار کوتاهی از تحولات زندان قزوین در ماه‌های قبل از قتل عام بدم. ابوالفضل محزون هستم. سال 60 دستگیر و روانه شکنجهگاه اوین شدم. در یک دادگاه چند دقیقه‌ای به 10 سال زندان محکوم و بعد از مدتی به قزلحصار و در سال 65 به زندان گوهردشت و 1 سال بعد در زمستان سال 66 به زندان چوبیندر قزوین منتقل شدم. اواخر 66 یه هیئت از تهران به زندان چوبیندر اومد. با یک ما برخورد کردند و اتهامات رو میپرسیدند. همزمان پاسدارها در درون بند مشغول جستجو و بازرسی بودند که نهایتاً در جاسازی که بچه‌ها تعبیه کرده بودند یک رادیو و مقداری دستنوشته پیدا کردند و اونا رو با خودشون بردند. مجدداً در اواخر اردیبهشت یا اوایل خرداد 67 بود که یه هیئت دیگه به زندان اومد و صبح با تک تک زندانی‌ها که برخورد می‌کردن یه برگه‌ای بهشون دادن و گفتن که اینا رو پر کنین که تعدادی سوال بود از قبیل اینکه آیا سازمان رو محکوم می‌کنید؟ آیا حاضر به مصاحبه هستید؟ بعد از ظهر همون روز مجددا اینا به بند اومدن و شروع به مصاحبه حضوری با زندانی‌ها کردن که سوالات از این قبیل بود که آیا چند سال در زندان بودین؟ آیا مصاحبه می‌کنی؟ اگر بیرون برین چه کار می‌کنین؟ آیا سازمان رو محکوم می‌کنین؟ هر کس به این سوالات پاسخ مناسب نمیداد به شدت مورد ضرب و شتم قرار می‌گرفت. بعد از چند روز از این واقعه یه هیئت دیگه‌ای به بند اومدن. این بار لیستی در دست داشتن که اسامی زندانیان مجاهد در آن نوشته شده بود. به اونا گفتن وسایلتون رو جمع کنید و به بیرون بند برید. بعد ما فهمیدیم که همه این زندانی‌ها و به اضافه تعداد زندانیانی که در بازداشتگاه سپاه بودند و کلیه کسانی که در انفرادی همون زندان چوبیندر بودند همه رو به زندان گوهردشت منتقل کردند. اینا کی بودند؟ اینا اساساً کسانی بودند که روی مواضع خودشون پافشاری کرده و زندانیان مقاوم و اونطور که بعدها معروف شد زندانیان سرموضع بودند. همزمان ملاقات‌های ما در زندان چوبیندر قطع شد و ما کاملاً در بیخبری به سر می‌بردیم تا پاییز سال 67 که به تعدادی از زندانی‌های مارکسیست ملاقات دادند و از این ملاقات‌ها ما متوجه شدیم که قتل عامی در کار بوده. به این ترتیب روشن شد که وقایعی که از اواخر سال 66 شروع شده بود و اون سوال جواب‌ها و متعاقباً انتقال اون زندانی‌ها به گوهردشت تماماً آماده سازی برای قتل عام بوده. در میان اون رادمردان سربدار من اسامی تعدادیشون که بیادم مونده اینجا ذکر میکنم. محمد حسین برهانی، احمد برهانی که از این خانواده ما 6 شهید داریم، مهدی جلالیان، هادی جلالیان، علی تاب، فرج نانکلی، یوسف یعقوبی، علی خلج، ابوالفضل هاشمیان، ابوالفضل خداوندلو، اکبر علی خانی، امیر صندوقچه ساز، علی گوارایی، فریده نوزعیم، نرگس خانبان، مهران اعتمادی، مصطفی قناعت، علی شهرکی و امیر شیشه‌گرها. آن قهرمانان پاکباز تا آخر نفس بر عهد و پیمان خودشون استوار ماندند و با نام خجسته مسعود
بر طناب دار بوسه زدند. خون آن شهیدان امروز در خروش بلوچستان، در خیزش خوزستان، در کانون‌های شورشی و جوانان شورشگر که هر روز ابعاد گسترده‌تری به خودش میگیره تجسم پیدا کرده و ما بار دیگر با آن شهیدان سرفراز عهد و پیمان می‌بندیم که تا سرنگونی رژیم آخوندی و استقرار آزادی و عدالت برای مردم اسیرمان دمی نیاساییم. این معنای واقعی دادخواهی خون آن شهیدان است. درود بر همه شما. با درود به برادران عزیزم دکتر وحید، نظام میر محمدی، آزادعلی حاجیلویی و ابوالفضل محزون و شهادت‌های تکان دهنده‌ای که هر کدوم بیان کردید، حقایقی که تنها گوشه‌ای از اون رو به دلیل کمبود وقت بیان کردیم و هر وجدان بیداری رو برمی‌انگیزه و سر تا پای رژیم و سران اون رو به چالش میکشه. راستی که باید پرسید این دژخیمان در اون قتل عام چه کسانی رو باقی گذاشتن؟ شما خواهران و برادران و همه زندانیان از بند رسته که شاهد این جنایات بودند باید گفت که میتوانید تاریخ زنده قتل عام 67 رو به خوبی بیان کنید. دژخیمان گمان میکردن که جنایاتشون در سکوت و ترس و رعب و وحشت فراموش میشه، اما شما با افشاگریاتون این سکوت رو سالهاست که شکستید و جنبش دادخواهی قتل عام شدگان رو برپا کردید. به هر حال بر همه شما که امروز صدای اونها هستید و همچنین صدای مجاهدان سر موضع درود میفرستم و مطمئنم که این شورش و عصیان شما تا برچیدن بساط استبداد مذهبی در ایران ادامه خواهد یافت. درود بر همتون. And tear gas at anti-government demonstrators over the weekend. It's the most intense and deadliest crackdown against protesters in Iran. Chanting, the Revolutionary Guards are dictators. Recent protests inside Iran have been deadly, with security forces turning their weapons on their own people. Anger, frustration, and growing concern in Tehran as people protested against the 200% increase in fuel prices. Turned off their engines on major highways. Stand them up. I will suffocate you. How many are you? Who are your friends? Tell me who your friends are. You want to take the country away from us? No, I want to pass this kid. You are nothing, not big enough, you're small. We have unite. You think you're gonna get out of here alive? At this moment, meanwhile,
thousands of Iranian women and men, elites of the society from all walks of life are under torture in Iran's prisons. The religious fascism has deprived them of all civil rights and put them in danger of coronavirus. May you and I be their voice. After hearing those moving testimonies from the former political prisoners, I would like to invite to our digital stage Mr. Mohammed Darafarin. He's in Stockholm and he's going to be addressing this conference now. Mr. Darafarin is one of the families of the victims of the 1988 massacre with 5 martyrs. آن فرو ریخته گلهای پریشان در باد کز می جام شهادت همه مدهوشانند، نامشان زمزمه نیمه شب مستان باد تا نگویند که از یاد فراموشانند. So because of some technical difficulties, we couldn't hear there from Mr. Darafarin. But now I'd like to invite another former political prisoner, Mr. Ahmir Borkhani, who'll be speaking to us from the United States. Over to you now. خود ز جان شستی از برای آزادی تا مگر به دست داریم دامن وصالش را می‌دویم به پای سر در قفای آزادی. پس از سالها نبردی بی امان و خونبار با دیکتاتوری سلطنتی و حصول آزادی، نسلی رها شده از استبداد سالیان قدم در عرصه نهاد. نسلی که در پی ایجاد جامعه دموکراتیک برای تحقق تساوی حقوق انسانها فارغ از هر گونه مناسبات متأثر از استبداد. ولی افسوس که خمینی سارق انقلاب از راه رسید. تا بسته شدن تمامی روزنه‌های فعالیت‌های مسالمت‌آمیز توسط فاشیسم دینی حاکم،
باز میبایست در قفای آزادی دوید و دامن محبت را به خون رنگین کرد و با فراز و نشیب‌های بسیار برای افشای چهره ناشناخته ارتجاع مخوف چشم‌ها و سرها و جان‌های شیفته را فدیه این راه نمودیم. این بار در مقابل تنور کشیدن دیو برآمده از پس قرون، نسلی آرمانخواه با اراده پولادی برای کسب آزادی خلقی به گروگان گرفته شده و مظلوم قد برافراش. نسلی که با دست گرفتن رایت شرف در کسوت مبارز و مجاهد برای آزادی تمام قد ایستاد و در یک کلام مقاومت بود و مقاومت بود و مقاومت. در زندانها علیرغم اعدام‌های شقاوت‌آمیز با شاید بیش از 300 نفر در هر شب این مقاومت ادامه داشت، نوش می‌گرفت و اوج می‌گرفتش تا مقطع قتل عام 67. رژیم طراحی برنامه‌ریزی قتل عام را از 1 سال قبل شروع کرده بود. جابجایی و طبقه‌بندی زندانیان بر اساس برنامه‌ریزی مدون توسط وزارت اطلاعات و سایر ارگان‌های سرکوب رژیم انجام گرفته. ولی این بار مقاومت از نوع دیگری بود. مقاومتی فراسوی طاقت انسان که زندانیانی چون سید جعفر هاشمی و یاران شهید اینا از تبعیدی از مشهد بودن که سمبل درخشان آن بودن و در زندان گوهردش رقم خورد. مقاومتی الهام گرفته از انقلاب ایدئولوژیکی مجاهدین که خود جای صحبت بسیار داره که چگونه در زندان شکل گرفت. سید جعفر هاشمی در مقابل سؤال هیئت مرگ خود را سرباز رجبی معرفی کرد. آری، مبارزه و ایستادگی سالیان زندان همواره در اوج خود با نام خجسته مسعود عجین شده بود. کما اینکه در این سالیان نبرد با حاکمیت جهل و جور و جنون، حذف رسم مجاهدین و نام مریم و مسعود رجبی از سپهر سیاسی و مبارزاتی میهن امکان ناپذیره. همچنان که با اطلاع جنبش دادخواهی نام خواهر مریم از زمان بر تارک این جنبش می‌درخشد. من خودم یکی از بازماندگان قتل عام 67 هستم. در 12 مرداد نزد هیئت مرگ رفتم و در 15 باز هم در آن راهروی مرگ سعی می‌کردم به زعم خود و در حد جرأت خیش سعی می‌کردم که یاران و رفقایم را مطلع بکنم که آن افرادی که در آن اتاق نشستن هیئت مرگ هستند و این صف‌هایی که به سمت آمفی‌تئاتر میره، اینها در اونجا به سمت آمفی‌تئاتر مرگ میرن که در اونجا سمفونی مرگ می‌نوازن برای طغیان سربدار. غافل از این که اینان خود دل به دریا افکنانند، کسانی هستند که به مرگ ریشخند زدن، به هیئت مرگ ریشخند زدن و یک دست جام باده و یک دست زلف یار، مرگی چنین میانه میدانشان آرزوست. مثل محمد رضا شهیر افتخار، غلامرضا کیاکوجوری و داریوش حنیفه پور زیبا و یا مهدی وثوقیان که برگشت گفت نمیدونم نگری بهش چی گفت ولی اینو شنیدم که گفت کثافت تو باید از من عفو بخوای. و یا کسانی در اوین مثل مجید طالقانی یا امیر و مجید عبداللهی لاکلایی، 2 برادر 22 و 20 ساله که بر هویت مجاهدینی خود پای فشردن و سربدار شدن. و در آخرم به اونهایی که برای خدمتگزاری به رژیم از قتل عام و جنبش دادخواهی تلاش میکنند که هویت زدایی بکنند یا در صدد به انحراف کشاندن اون هستن، میگویم که ارز خود میبرین و زحمت ما میدارین. همون گونه که این روزها در دادگاه استکهلم میبینیم که تلاش 2 ساله رژیم
و مزدوران و نفوذی‌هایش برای به انحراف کشاندن جنبش دادخواهی به ضد خود تبدیل شده، به نحوی که رژیم از غلط کرده خود پشیمان است، اما دیگر کار از کار گذشته و رژیم در دامی افتاده که از طریق مزدور و دشخیم برای مقاومت بند کرده بود. و به بیان دیگر مکروا و مکر الله و الله خیر الماکرین. و من اینجا دلم میخواد یاد بکنم از برخی از یاران شهیدم مثل قاسم سیفان، مصطفی محمدی محب، جعفر تجدد، احمد دهنادی، هادی دهناد، محمد رضا قربان علی، قاسم محب علی، مهدی علیزاده، علیرضا ایوزی علمداری، علیرضا جمشیدی و بسیار و فرامرز جمشیدی و بسیار یاران دیگه و همچنین از رفقای شهیدمون مثل رضا اسمتی یا رضا جانفشان و عباس علی منشی رودسری و سایر خیلی عظیمی از شهدان. امیدوارم که به زودی زود با پیروزی جنبش دادخواهی نام این شهیدان همچون سرودی زمزمه لبان خلق آزاد شدمون بشه. با درود به همگی. خاک را پس بزنید، سر من پای کسی دیگر اینجاست. زیر خاک وطنم قصه هایی پیداست. اینجا زندان گوهردشته. الان ساعت 11 یکشنبه 9 مرداد سال 67. منو از فری 8 صدا کردن. من دیگه بر نمیگردم. از 3 روز پیش قتل عام تو اوین شروع شد. تو گوهردشت از دیروز با اعدام بچه‌های مشهد شروع کردن. امروز از صبح رفتن سراغ کرجی‌ها. هر کی میگه اتهامم مجاهدین اعدام میشه. 30,000 تا شاید هم بیشتر تو این قتل عام اعدام میشن. این آزمایش نسل ماست. سراغ ملیکشا هم رفتن. اونایی که حکمشون هم تموم شده همه اعدام میشن. به مریضامون هم رحم نمیکنن. حتی محسن محمد باقر و ناصر منصوری هم که فلج و قطع نخواهی هستن اعدام میشن. تو اوینم قوقاست. بچه‌ها برای دفاع از اسم مجاهد سر از پا نمیشناسن. رئیسی بون محمدی کلافه شدن. اینجا هم ناصری هم کم آورده. میگه سازمان با شما چیکار کرده که تو صف اعدام از هم جلو میزنه. راستی یه ساعت پیش زهرا خسروی این پیامو با مرس از سلول انفرادی به ما رسوند. به من 20 دقیقه وقت دادم وصیت‌نامه بنویسم. اعدام بچه‌ها رو شروع کردم. منم تا چند دقیقه دیگه اعدام میشم. سلاممو به مسعود و مریم برسونید.
صدایی که تو گلومه از صدای شماست، شورشی که تو قلبمه از شکوه راه شماست. آهای شما که پر کشیدید و رفتید، جاتون همیشه سبز، جاتون همیشه شعله‌ور. ما کانونهای شورشی راه شما رو به آخر میرسونیم. میدونیم روز آزادی فرا میرسه.
با سلام خدمت خواهر مریم و تمام دوستان و یاران مقاومت. محمد دارآفرین هستم. من هم همراه هزاران هزار خانواده بازمانده قربانیان قتل عام 67 دادخواه خون عموام هستم. من امروز اینجا ایستادم تا گوشه ای از رنج‌ها، فشارها و دردهایی که بر خانواده‌ام گذشته گوشه هایش رو براتون شرح بدم. 5 عموی مجاهد من طی سالهای 60 تا 67 توسط رژیم خونخوار آخوندی به شهادت رسیدند. عموی مجاهد و قهرمانم اردشیر در 25 شهریور سال 1367 در تهران به شهادت رسید. دیگر عمویم تقی دارآفرین یک روز پس از خروج از خانه در راه سر کارش دستگیر میشه. 15 روز زیر شکنجه‌های شدید قرار میگیره. اون چیزی که همبندیاش میگن تو این 15 روز صدای فریادشو زیر شکنجه میشنیدن. و دقیقاً 5 روز پس از شهادت برادر کوچکش در 30 شهریور سال 63 در زندان مالکشتر لایجان به شهادت میرسه. عموی سومم رضا دارآفرین پس از آزادی از زندان که در طی مدت‌ها بود در حبس به سر می‌برد، پس از آزادی در یکی از پیاده‌روهای شهر لایجان در یک تصادف ساختگی به شهادت رسید. و اما اردکان و اردلان دارآفرین با اینکه 3 برادرشان طی این سالها اعدام شده بود، اما زیر فشارها هرگز از آرمان مجاهدین کوتاه نیامدند و در قتل عام 30,000 گل سرخ آزادی بوسه بر طناب دار زدن به 3 برادر خیش پیوستند همچون بقیه 30,000. به سختی میشه درج و رنجی که تو این سالها به خانواده من گذشت همچنین به بقیه خانواده های مجاهدین اینجا ایستاد و شرح داد یا بشه اصلا حسش کرد. فکرش برای عده‌ای شاید حتی غیر ممکنه. به خصوص مادر بزرگم که طی سالهای دهه خونین 60 کارش فقط گریه بود. شبهاشو فقط با گریه میگذروند. من و خواهرم که در اون سالها کوچیک بودیم کارمون گریستن بود به همراه مادر بزرگی که 5 تا از بچه‌هاش یا اعدام شده بودن یا هنوز تو زندان بودن. ما هم تو گوشه‌های این خونه میشستیم و میگرستیم و برای آرامش خودمون و مادر بزرگمون در آغوش میگرفتیمش. چه ها بر پدرم نگذشت. پدرم نانآور خانواده‌ای بود که پدر بزرگم خیلی زودتر از اینا به دلیل بیماری از بین رفته بود. پدرم برادراشو مثل بچهش بزرگ کرد. زمانی که پدر بزرگم فوت کرد کوچکترین عموم که اردلان باشه 9 سالش بود. ولی این رژیم تک تک برادراش ازش گرفت. حتی
برای که پدرم به زانو در بیارن تا در مقابل برادراش که آرمان مجاهدین داشتن مغازش پلم کردن. ولی پدرم هرگز جلوی اینها خم نشد. این گوشه ای از سرنوشت تیر و تاریه که این رژیم بر سر خانواده های هوادار مجاهدین آورده تا کسی جرأت نکنه حتی در مقابلشون بلند بشه. اما خوشا نسل مسعود رجوی، نسل مجاهدین که هرگز یک قدم عقب ننشست بلکه هر روز بیشتر و بیشتر تو این راه آزادی قدم به جلو نهاد. این شعله هرگز خاموش نمیشه تا براندازی، تا به زیر کشیدن، به محاکمه کشیدن تک تک این جانیان با پرچمداری خواهر مریم با تمام مقاومت باید همونجوری که تا امروز کسی صدای ما رو نمیشنید، خواهر مریم کاری کرد که تمام دنیا صدای ما رو بشنون تا دادخواه خون اون عزیزان باشیم. این تیکه رو خطاب به رژیم صفاک میگم. هرچند اونا فکر کردن با کشتن اردکان و اردلان، با اعدام کردن اردکان و اردلان که در زمان دستگیری فقط 15 و 16 ساله بودن، میتونن این نسل رو که نسل فدا بود به انقراض بکشونن. اما چنین نیست. امروز من اینجا ایستادم، 2 فرزند دارم که اسمشون با افتخار اردکان و اردلان دارآفرینه و همینجا با تمام مجاهدین که طناب‌های دار رو ایستاده بوسیدند عهد می‌بندم که تا آخرین نفس راهشون رو ادامه خواهم داد و همراه مقاومت به پرچمداری خواهر مریم و همچنین برادر مسعود. نگاه کن من به کجا رسیدم، به کهکشان بیکران، به آسمان. درود فراوان بر شهدای راه آزادی. حاضر. متشکرم. با درود بر شما برادرم محمد دارآفرین و همه خانواده قهرمانت و همچنین برادر گرامیم امیر برجخانی که از آمریکا صحبت کرد. و با درود و سلام به همه شما هواداران و یاران مقاومت و یاران شورشگر در همه کشورهای مختلف. این خاطرات تکان دهنده تک تک شما واقعا قلب هر انسان آزادی رو به درد میاره. من دلم خواست ساعتها دوباره شماها رو میشنیدم از همه خاطراتی که دارین، ولی فرصت نیست که نه شما ادامه بدین و نه بقیه بگن. ولی ببینید این مقاومت پر است از این خانواده هایی که پرچم پر افتخار شهدا رو بلند کردند و به کوری چشم دشمن دارن اون رو با شتاب و سرعت به پیش میبرن و همه جا عطر و بوی اون شهدا و راه و آرمان اونها رو میپراکنن. درود بر شما که آروم نمیشینین و دادخواه این شهیدان هستید و با افشاگریاتون این روزها و همچنین شرکتتون در تظاهرات و کارزار گسترده دادخواهی رژیم رو به وحشت انداختین. واقعیت اینه که راست میگین، رژیم خیلی وحشت داره از شما که این همچنان بر سوگندهای اون سربداران پا میفشارید
و شعارهای اونا رو تکرار میکنید که مرگ بر خمینی و خامنه‌ای و درود بر مسعود. درود بر شما و دیگر یاران شورشگر و مادران و پدران و خانواده های شهیدان سرفراز 67 و همه شهدا، و با تشکر از تلاش های شبانه روزی شما تو این کارزار که خستگی ناپذیر همچنان هر روز به پیش میرین و همچنان که گفتید بر تعداد، بر کمیت و بر کیفیت شما در واقع اضافه می شود و این همون چیزی است که رژیم رو بی نهایت به وحشت انداخته. کانون‌های شورشی رو نگاه کنید در داخل هر روز و هر روز و هر روز و تا به صفوف خودتون در کشورهای مختلف که چگونه نسل‌های جدید وارد میدان میشن و این چنین رژیم رو به لرزه میندازن. موفق و پیروز باشید. I have been so incredibly moved by today's event. I've listened with you to so many testimonies of the sacrifices many political prisoners and their families have made. We've heard their stories of torture, suffering, and loss. We've heard legal experts, Jeffrey Robertson, Eric David, on how the massacre can be called a genocide, as well as a crime against humanity. There have been calls from former prime ministers, foreign ministers for an independent inquiry into the massacre of 1988. And a reminder, so many reminders that we all have a role to play. Because as Kumi Naidu, the former head of Amnesty International, reminded us, you can fool some of the people some of the time, but you cannot fool all of the people all of the time. So our conference ends now, but the story continues. I would like to thank everyone, the international experts, the political dignitaries, and the 1,000 political prisoners and families of the victims for participating. I extend my very best wishes for the success of the Call for Justice movement and to Madame Rajavi in achieving justice for the victims of this ongoing crime against humanity. Thank you all so very much for having me as your MC, and I really hope to meet some of you, all of you in person someday soon. Today was an important day. As you said, this conference was about human rights and human values. Today was also a very hard day because we listened to moving testimonies of those who suffered a lot. They told with lots of emotion what happened to them and to their loved ones. These men and women wanted to bring democracy and freedom for their people against the theocracy ruling Iran. They suffered, but they are determined to continue the path of victims of 1988 massacre and restore justice for the Iranian people. Thank you again for being with us today. Thank you very much. همیهنان عزیز، کنفرانس ایران نسل‌کشی و قتل عام سال 67 در اینجا به پایان میرسه. ما هم از شما تشکر میکنیم که در این برنامه ما رو همراهی کردید. It's been an absolute pleasure and a real honor. Thank you so much, Madame Rajavi. اجازه بدید که thank you very much, dear Edie. در پایان این کنفرانس در راستای فعالیت‌های جنبش دادخواهی لازمه که از همه شخصیت‌ها، حقوقدانان، محققان، شاهدان و یاران و هموطنان عزیز در داخل و خارج ایران تشکر کنم. همه سخنان تاکید بر این داشت که یک جنایت علیه بشریت و نسل کشی توسط رژیم تبهکار آخوندی انجام شده و دنیا باید این رو و دولت‌ها باید این رو به رسمیت بشناسن. همه تاکید کردند بر قتل عام وحشیانه و خونبار زندانیان سیاسی و اعضای مجاهدین و از طرفی همه تحت تاثیر استقامت و پایداری نسلی هستند که به این رژیم تسلیم نشدند و با تحمل همه درد و رنج‌ها و سختی‌ها اما از پا ننشستند و این
در کنفرانس امروز حضور 1000 زندانی از بند رسته متبلور بود. این پایداری یک پیام امیدبخش برای همه کسانی که برای عدالت و آزادی می جنگند که نه جنایت‌ها و نه جنایتکاران فراموش نمی شوند و روز حسابرسی فرا می رسد. این راه و مسیر و مقاومتی است تا پیروزی. همگی موفق و پیروز باشید. سلاحت بگیرم رهت پیش گیرم